Tēvita. Ko eni te u live, ē? ʻE ʻOtua, ko ʻemau Tamai ʻoku ke ʻafio ʻi hēvani. ʻOku hounga pea fiefia homau laumālie ʻi he houa ko eni. Ko e mahino ʻoku kei tuʻuholoaki pē ʻa e ʻaloʻofa hoʻo ʻAfio kiate kimautolu ko hoʻo fānau, neongo ʻa ʻemau taʻetaau. Mau fakamālō ki hoʻo ʻAfio koeʻuhi ko e ngaahi faingamālie kotoa ʻi he moʻui ni ʻoku ne tokonaki meʻa fiefia maʻa homau ngaahi laumālie. Mau fakamālō ki hoʻo ʻAfio koeʻuhi ko ʻemau fekauʻaki ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē. Pea mo e kei langiola ʻa Tonga, ʻo makatuʻunga e faingamālie ʻoku mau feʻaʻaki he efiafi ko eni. Mau kole ʻa ho Laumālie ke ke ʻafio ʻiate kimautolu mo e polokalama fakamafola ʻoku mau teuaki hono fakahoko atu. Ko e ʻofa ki Tonga mo e feinga naʻe ʻi ai ha ola. Ke kei tuʻu maʻu ʻa e Laumālie ʻo Tonga naʻe finangalo ki ai ʻa hoʻo ʻAfio. Ke fokotuʻu fuka ʻi he kamataʻanga, ke mau fonongaʻia mai ʻo aʻu ki he ngaahi ʻaho ʻo homau kuonga lolotonga. Kole hoʻo ʻAfio ke fai tāpuekina ʻEna ʻAfifio, houʻeiki, kae ʻumaʻā e siʻi kakai ʻo e fonua. Tuku ke nau maʻu ʻa ho Laumālie. Pea mo e kiʻi leʻo siʻisiʻi ko ia ʻoku ne fai homau tataki, mo homau fakamaama, mo homau akonaki. Ke ʻiate kinautolu pea ʻiate kimautolu he houa ni. Ke ʻilo naʻa ola lelei ai e feinga ngāue ni. Pea mau kole ʻa e ngaahi tāpuaki ni ʻi he huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Kole ke u fakatulou pea mo e ʻAo Niue ʻUnivēsi. ʻOku ne hapai ʻa e ko ena pea mo e ko eni. Ko e tuʻi ia ʻo taimi, ʻio, ko e tuʻi ia ʻo ʻitāniti. Tapu mo ʻEna ʻAfifio, Tupou Ono, ko e tuʻi ʻo Tonga. Kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini, Nanasipauʻu Tukuʻaho, ko e fehuhu ʻa e fonua. Tapu atu ki he Tama Pilinisi Kalauni, kae ʻumaʻā e houʻeiki fonua. Tapu atu ki he kau palesiteni ʻo e ngaahi fungavaka, kae ʻumaʻā siʻi kau taulaʻeiki. Tapu atu ki he kau tauhi fonua, kae ʻumaʻā haʻa matāpule. ʻAfaki atu hē ʻa e tala fakatapu. Telia, ʻa e Sea ʻo e Fale Alea, houʻeiki fakafofonga Fale Alea, kau pule fakavahe, kau ʻōfisa kolo, ʻa e Tonga kotokotoa pē, ʻi ha feituʻu pē ʻoku mou ongona ʻa e leʻo ʻo e netiueka ʻo e ʻIkale Vākai ʻo e ʻUnivēsi. Ko e efiafi ni, ko e efiafi ʻoku alalea, he ko e ngaahi ʻaho ni, ko e ʻaho ʻe Naite mo e Alamea. Kapau ʻe ʻi ai ha taha te ne ʻekea ʻa e ʻIkale Vākai ʻo e ʻUnivēsi, ko eni ʻa e meʻa ʻoku toka ʻi homau laumālie mo homau loto, ke hoko ʻa Tonga ko ha fuofua fonua ʻi māmani ʻoku taukaveʻi he fonua, pea mo e kakai e fonua, mo e houʻeiki e fonua, pea mo e tuʻi e fonua. Ko Tonga ʻa e puleʻanga tuʻi konisitūtone faka-Kalaisi. Ko Tonga ʻa e puleʻanga ʻoku nau fika ʻuluaki ʻaki hono feingaʻi mo hono teuteuʻi ʻa e ngaahi fāmili ke nau maʻu ʻa e meʻaʻofa mahuʻinga taha ʻa e Tamai Hēvani, ko e moʻui taʻengata. ʻI he efiafi ni ʻoku mau fakamālō ʻaupito ʻaupito kia Sylvester Tonga, koeʻuhi ko e fakafaingamālie ʻa e letiō mei Nuʻusila, ke lava ke fakahoko atu ai ʻa homau leʻo pea mei ʻAmelika ni. Ko e tāpuaki makehe ia. ʻOku ʻikai ke ngata pē ʻi he efiafi ni, ka ʻi he taimi tatau pē, ʻi he Tūsite kotoa pē ʻi ʻAmelika ni, ʻi he Pulelulu kotoa pē ʻi Nuʻusila na, kae ʻumaʻā Tonga ʻEiki, mo e ngaahi fonua ko ia ʻo hangē ko e kehekehe ʻa e taimi, ʻi heʻetau nofo he ngaahi feituʻu kehekehe ʻo māmani. Ko e fakaʻamu pē ke fakamahino ki he kau fanongo, ʻoku mau polokalama ʻi he letiō Vākē Talifolau mei ʻAmelika ni, ʻi he ʻaho Tuʻapulelulu ko ē ʻa ʻAmelika, ʻi he taimi tatau pē ʻo hangē ko e taimi ko eni. Pea mo e letiō ʻAositelēlia ʻa Viliami Makasiale Naulu, ʻi he efiafi Falaite ko ē ʻa ʻAmelika, ka ʻi he taimi 7 efiafi ʻa San Francisco. Te u toe ʻoatu pē ʻa e ngaahi taimi ko ia, lolotonga pē ʻa e lele ʻa e ngaahi polokalama, ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke ʻilo ʻe he Tonga kotokotoa pē ʻa e faingamālie ke mou fanongo mai ai, he kau tangata ʻoku nau taukaveʻi ko e puleʻanga tuʻi konisitūtone faka-Kalaisi, ko e puleʻanga māʻolunga taha ia ke kaveinga folau ʻaki ʻe he Tonga. ʻOku mau ʻi heni, pea mo Tēvita Ngaloʻafe Toafa, kae ʻumaʻā foki ʻa Siua Taufa, ko e fakafofonga ia ki Haʻapai 13, pea pehē foki kia Mateitalo Mahuʻinga, ko e fakafofonga ia ki Tongatapu 7. Koeʻuhi kuo lava ʻa e ngaahi talateu ʻo e mau polokalama, ko e pō ni, ʻe lea atu leva ʻa e ongo tangata ki he ngaahi tefito mahuʻinga, ke ō mo ia ki Fale Alea, pea ʻikai ko ia pē, ke fai ʻaki e tokoni ki Haʻapai 13, pea mo Tongatapu 7. ʻI he faingamālie ko eni te tau ʻuluaki tuku e faingamālie kia Tēvita Ngaloʻafe Toafa, ke fai atu ha talanoa kiate kimoutolu ki he tefito ʻoku mau poupouʻi ai ʻa Siua Taufa, kae ʻumaʻā Talo Mahuʻinga, ke na hoko ko ha ongo fakafofonga ki he Fale Alea ʻo Tonga, ʻi he fili ʻoku ʻamanaki ke fai ʻi Nōvema. Ko ia ʻe tuku e faingamālie ko eni kia Tēvita Ngaluʻafe Toafa. Kātaki Tēvita ʻo fakamoʻui mai hoʻo maika. ʻOku ou kole ke u hūfanga he tala fakatapu mamalu kuo fakaava ʻaki ʻetau polokalama he efiafi ni. Kae tuku e faingamālie ni ke fakahoko atu ai e fatongia kuo tuku kiate au he houa ko eni. ʻOku mahuʻinga foki ʻi heni ʻa ʻetau ongo fakafofonga. Pea ko hoku fatongia pē ko e fai ha hala kinikini mo e tau ki he taumuʻa lūkufua ʻa e ʻIkale Vākai. ʻO fekauʻaki pea mo e faʻahinga fokotuʻutuʻu mo e fakakaukau ki he fōtunga puleʻanga ʻoku mau ʻamanaki ko e lelei taha ia. Pea mo e faʻahinga fakamoʻoni fakaeloto ko e haoʻanga ia ʻo Tonga. Ko e maluʻanga ia ʻo Tonga. Pea ʻi he motuʻa ni ʻoku nofo loto maʻu pē heʻeku fakakaukau siʻi fōtunga e kakai ʻo Tonga. He ko e taumuʻa ia ʻo e fakalakalaka ʻo e puleʻanga, ka ko e tuʻunga fakasōsiale ʻo e kakai ʻo e fonua ko ia, pea mo hono tokangaʻi fakapolitikale ʻo e kakai ʻo e fonua ko ia, pea mo hono ʻōʻōfaki fakaʻekonōmika ʻo e kakai ʻo e fonua ko ia. Pea ʻi he fonua kotoa pē, ʻoku ne hanga fakamanatu ki ai e taha ʻetau ngaahi palōveape ʻa ia ʻoku pehē: Fakatuʻamelie ki he taunga ʻoku tautau he fuʻu telie. Pea toe ai mo e fakatuʻatamaki ki he taunga ʻoku tautau he fuʻu tavahi. Pea heʻeku sio ko ē ki ai, ʻoku hangē kiate au ʻoku fotu mai mei he fōtunga e siʻi kakai ʻo e fonua, ʻikai ke ngata pē ʻi Tonga, ka ʻi ha falukunga kakai pē ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻamanaki pehē. Pea ko e lahi taha ʻo e misi mo e kavekave fakaʻamu ʻa ha kakai pe fonua, ko e ʻamanaki lelei ki he taunga ko ē ʻoku ʻi he fuʻu telie. Ka ko e meʻapango ko e lahi taha ko ē taimi, ʻoku nau fakaiku pē ʻo fetangutuʻi ʻi lalo tavahi mo nau pehē, toki fakamasiva ē ʻa e tōnoa e ʻamanaki. Ko e fehuʻi leva ʻo e fakalavelave he efiafi ni ʻoku pehē ni, ʻa ko e hā nai hono ʻuhinga? Te u kiʻi lave siʻi pē kae hoko atu. Ko hono tefitoʻi ʻuhinga, he ʻoku hoko e tēpile alēleaʻanga ki he taimi lahi, kuo nau hanga ʻe nautolu ʻo fakapolitikaleʻi ʻa e sōsaieti, pe ko e kakai ko ē ʻoku nau ʻuhinga ai ʻa ʻenau ʻi he Fale Alea. Pea aʻu ia ki he tuʻunga fakaʻekonōmika, ka nau hanga ʻe nautolu ia ʻo temokalatiʻi ʻa e ʻekonōmika. Politikaleʻi ʻa e sōsaieti, pea nau hanga ʻe nautolu ʻo democratize ʻa e ʻekonōmika. Ka ko e natula foki ia ʻo ʻetau ngaahi puleʻanga ko ē ʻoku taki fakamaama. Pea ko e meʻa ia ʻoku fai ai e tuʻuaki ko eni ʻa e ʻIkale Vākai. Ko Ko e taimi ko ē ʻoku taumuʻa ai ʻa e afaʻi tangata ʻi he fokotuʻutuʻu ha meʻa ʻo kau ai hono puleʻi, fakalele mo tokangaʻi e fānau pea mo e fonua naʻe fakatupu ko ē ʻe he ʻOtua. ʻOku inu tahi mo mamahi ʻa e feinga ko ē ke tūʻuta. Ka ʻi he taimi ko ē ʻoku kau ai e ʻOtua, ʻoku nonga ʻaupito e loto leveleva ia. Pea ʻoku hoko ko e huʻakau melie mo e honi, kinaʻumu, kinaʻumu mahu ʻa e tali, hono talitali pea mo e tūʻuta. Ki he tangata, he taimi ko ē ʻoku lahi ai ʻetau nofo mo e fakaloloma, ʻoku puli maʻu pē ʻamui ia ʻi he meʻa kotoa pē mo e ʻaho kotoa pē. Ka ʻo kapau ʻoku makatuʻuloto mo vahaʻitoʻa ʻa e ʻOtua ʻi he meʻa kotoa pē, pea mo hono fakakaukaua ʻo Tonga, mo hono tokangaekina kakai e fonua, ʻo fekauʻaki mo hono mahu, mo hono tufotufa, ʻe ʻikai ʻiloa e ʻamanaki tōnoa ia, pea mo e nofo lalo tavahi ʻi he kakai ʻo Tonga. Ko e ʻutu fakalongo ko ia ʻa e kakai ki he tali taumuʻa ko ē ʻo e kinokinoifie mo e māʻopoʻopo fakafonua, fraternity, potupotumālie, equality, tauʻatāina, liberty, mafai ʻa e tokolahi, democracy, ʻe ʻikai aʻusia ia, kapau ʻoku ʻikai fenāpasi mo hōhoamālie mo e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua, God's politic. Pea mo hono finangalo ʻo fekauʻaki mo Tonga, ko ʻene fānau ʻoku nau fetāmutuʻi ai. Pea ʻoku ʻikai māvahevahe ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua pea mo ʻene ngaahi fokotuʻutuʻu. ʻOku ʻikai lava ke faifai ange pea māvahevahe ʻa e finangalo ʻa e ʻOtua pea mo ʻene ngaahi fokotuʻutuʻu. ʻO tatau ai pē pe ko e hā taimi. Pea ko hono ola ʻo e fakaetangata ʻa e fokotuʻutuʻu mo e fakalele fonua, ko e inu vaitamaki pea mo e kalakalaʻia e kakai e fonua. ʻOku ʻikai ke fakapipiki ʻe he tangata ia haʻa tuʻi ʻo Tonga ki he ʻOtua. Ka ʻoku ʻoʻofakiʻi ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua ia ʻa e haʻa tuʻi ʻo Tonga kiate ia. Pea ne fakaivia, koeʻuhi ke nau lava ʻo pule ʻi he māʻoniʻoni, pea ʻi hono mālohi ke tāpuekina ʻa hono kakai. ʻOku ou tui ko e mafi ia ʻa ʻene ʻĀlifa mo ʻene ʻŌmeka. Ko ʻene hoko ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga ʻo e meʻa kotoa pē. Pea ʻoku kau ai mo e politikale. ʻOku pehē tofu pē ʻa e tui ʻa ʻIkale Vākai ʻi heʻene hoko mai ki he politikale. ʻOku ʻi ai e taimi lahi ʻoku maʻu ha faʻahinga ongoʻi ʻoku hangehangē ʻoku ʻi ai ha kakai pe ko ha niʻihi, ko ʻene maʻalifekina pē foʻi lea ko e politiki, pea ko e meʻa ia ʻoku kovi. Ko e meʻa ia ʻoku ʻuli tapu pea mo e houʻeiki. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke u tala atu kiate kimoutolu, ko e politiki ko e foʻi lea maʻa pea lea lelei. Naʻe kamata pē politiki ia kimuʻa ʻoku teʻeki ai ʻai tuʻunga ʻi māmani ia ko eni. Ko e foʻi lea ko ia ko e politics, ʻoku ʻuhinga ia ko e faʻahinga saienisi, pe ko e faʻahinga ako, ʻoku fekauʻaki pea mo hono kumi ha ngaahi founga ke lava puleʻi ai ha falukunga kakai, pe ko ha fonua, pe ko ha siasi, pe ko ha fāmili, pe ko ha kiʻi kalapu kava Tonga. Politics is applied in all aspects of life. For as long as we have more than five people, politics is active. Pehē ni, pehē, ʻoku ou fakaʻamu pē ke u lavelave he efiafi ni ki he politiki. Ko hono ʻuhinga ʻoku tui ʻe ʻIkale Vākai, ʻoku ʻikai, ko e meʻa ko eni ʻoku taukaveʻi ʻe ʻIkale Vākai, ʻoku ʻi loto ai e politiki ko ē ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi fepakipaki ʻi he politiki ʻoku lele ai hotau māmani mo e ngaahi fonua lahi. Ka te tau sio pē ki ai heʻetau pōtalanoa. ʻOku ʻi ai e lea Tonga ʻoku pehē, ko e tekeʻi ʻa Lei mei hono fuʻu mei. Naʻe taha pē politiki ia he faʻahinga ʻo e tangata. Pea naʻe fokotuʻu ia mei he kamataʻanga. Naʻe fokotuʻu ia ʻi he maama ngaahi laumālie ʻoku teʻeki ai ke tau foki mai kitautolu, haʻu kitautolu ki he māmani. Pea ko hono fakakaukauʻi ko ē fānau ko ē ʻa e ʻOtua kuo ʻosi teuteuʻi ke ō mai ki he māmani, naʻe hoko ai e ngāngāʻehu he politiki. Pea niʻihi naʻa nau angatuʻu ki he fokotuʻutuʻu ko ia. Pea naʻe ʻave kinautolu ki he feituʻu ʻoku ʻikai ke nau maʻu nautolu e langilangi ko ē ʻoku totonu ko ē naʻe tonu ke nau maʻu. Ka ʻoku toki ʻi ai ha feʻilo ki ai, pea toki ʻi ai ha taimi kehe ia ke ta talanoa taua ki ai. Ka ko e kamataʻanga e politiki ia mei ai. Naʻe fakakaukauʻi ʻa e founga hono puleʻi ʻo e ngaahi laumālie ʻoku ʻamanaki ke ō mai ki he māmani. Pea mei ai ki heʻetau ō mai ki māmani, ko ʻĀtama mo ʻIvi. Naʻe ʻi ai e faʻahinga politiki naʻe fakakaukauʻi, ko hono ʻuhinga ko e hoko atu ʻena moʻui pea mo hona hako. Hoko mai ki ai ʻa Noa mo ʻEpalahame mo e kau pēteliake, naʻe ʻi ai e faʻahinga politiki ʻo e ngaahi sosaieti ko ia. Hoko mai kia ʻIsikeli, ʻIlaisiā mo e kau palōfita, naʻe ʻi ai e politiki, pea ko e politiki ʻa e ʻOtua, pea mo e kakai ko ia. Pea hoko mai leva he ʻosi e kau palōfita, naʻe ʻi ai e kau haʻa tuʻi. Hoko ki ai ʻosi e haʻa tuʻi, pea hoko ki ai e kau fakamaau. Pea ko e faʻahinga politiki ko ē naʻe hoko ʻi he faʻahinga taimi ko eni, ko e faʻahinga politiki ʻoku ou ui ʻe au ko e politiki pelesitiki. It's a synthetic politics. ʻOku ʻikai ke quality tatau ia mo e politiki ko ē ʻa e ʻOtua. Neongo naʻe hoko ʻa e mamahi, ʻa e talangataʻa ʻi he ngaahi kuonga kotoa pē, ka naʻe kei tuʻu maʻu pē ʻa e founga ko ē ʻa e ʻOtua. Naʻe hoko e mamahi ko e ngaahi fili tauʻatāina pē. Pea mo e fakafepaki ki he ngaahi fokotuʻutuʻu kuo ʻosi hono fai. Kae kehe, pea ʻosi e kau fakamaau ko ia, pea hoko mai leva Sīsū Kalaisi ʻo toe fakafoki mai ʻa e natula politiki ko ē ʻoku ne fakatauʻatāinaʻi ko ē e kakai ʻi he loto, ʻatamai mo e konisēnisi. Ka ko e meʻapango, ko e taimi pē ne ʻosi ai hono feia ʻo e ʻEiki, pea toe ʻosi atu mo e kau ʻaposetolo hono tāmateʻi, tapu ange mo e fakataha, pea mo e houʻeiki, ne toe foki pē hotau māmani ki he ngeʻesi ko ē ʻo e politiki. Pea lele mei ai ʻo aʻu mai ki he taimi ni. ʻOku kei lele pē politiki ʻa e ʻOtua. Ka ko ʻene tuʻu ko ē he taimi ni, ʻoku hangē ʻoku lahi malele ange pē faʻahinga e tangata ia. Ko hono ʻuhinga ko e vevela ʻo e ongoongo e fonongaʻanga, pea nau fekumi ki ha toe politiki ʻe hangē ʻe maʻu ange ai ʻa e faingamālie pea mo e tuʻumālie. ʻOku tui ʻa ʻIkale Vakai heʻikai pē ke lava ke toʻo ʻa e ʻOtua mei he vakai fakapolitikale ʻa ʻIkale Vakai. He ko e fokotuʻutuʻu pule mo fakalele fonua politiki ʻoku haʻamonga fiemālie. ʻA ia ko ē ʻoku fakalele pea ʻoku ʻi he malumalu ʻo e ʻOtua. He ʻoku ne hapai hotau ngaahi faikehekehe. Pea mo e kehekehe hotau ngaahi tuʻunga fale. Ko e ʻatunga ia ʻa e politiki ko ē ʻa hotau ʻOtua. Ko e politiki ko ia ʻoku ʻi ai hono ngaahi fua lelei. Ko e politiki ko ē ʻa e ʻOtua ʻoku nonofo ʻi he māʻoniʻoni mo e angamaʻa ʻa hono kakai. Ko e kakai ko ē ʻoku nofo he politiki ko ē ʻa e ʻOtua, pe ko e fokotuʻutuʻu puleʻanga, pe ko e founga pule ko ē ʻa e ʻOtua, ʻoku nau fakakaukau taha. ʻOku nau loto taha. ʻOku nau ngāue fakataha. ʻOku ʻikai ke nau fakafaʻafaʻahi mo fakavahavahaʻa. Pea ka nau ka pōtatala, ʻoku fonu he ʻofa pea mo e maama. Pea ko hono aofangatuku ʻo e ngaahi lelei te u toʻo hake pē ke ngāueʻaki he ʻaho ni. Naʻe nofo ki falukunga kakai ko ia, ʻo ʻikai pē ke ʻi ai ha masiva ia ʻi honau haʻohaʻonga. What a beautiful system. Kapau ko hono ʻatunga ia. Pea kuo ʻosi fakamoʻoniʻi pē ia kinautolu ʻoku nau tauʻatāina ʻi heʻenau fili ke muimui ki he founga ko ia. Pea ʻoku kei tauʻatāina pē tangataʻi fonua ia Tonga, ke nau fili pē kinautolu pe ko e hā e faʻahinga political affiliation ʻoku nau loto ke nau kau ki ai. Ka ʻoku kei tuʻu pē ʻemau tuʻu holo. Pea ʻoku makatuʻunga ʻi he tui ko ia e kavekave ko eni. Mo e fokotuʻu atu ke tau foki pē ki heʻetau puleʻanga fakatuʻi, faka-Kalaisi mo fakakonisitūtone. He ko e founga pule pē ia naʻe fatu maau maʻa Tonga talu mei muʻa. Pea kuo fuoloa ʻetau anu monū he lelei ʻo e founga pule ko ia, ʻo laui toʻu tangata. Pea ʻoku teʻeki ai pē ke u laveʻi ʻoku kiʻi pokoʻi mata ʻoku ha faʻahinga mata mama kuo pehē ke paleva fakatoʻu tangata, pe taupunga ki moana ai e matuʻaʻi ʻo Tonga. ʻOku ou tui ko e finangalo ʻetau Tamai ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hēvani, ke puleʻanga fakatuʻi ʻa Tonga. Talu mei he 950 mo e kuonga kotoa pē ʻo aʻu mai ki he Laione ʻi Moʻunga. Pea hokohoko mai ai ʻo aʻu ki hotau kuonga. Naʻe fakaivia mei ʻolunga hono finangalo, ʻo hoko ai e ngaahi taʻeʻamanekina naʻe hoko, ʻo hangē ko e tuku fonua, pea mo hotau fakatauʻatāina. ʻOku ou tui lahi ko e ngaahi meʻa ko ia, ko e ngaahi mālohi ia mei he ʻOtua. Ka ko hono ʻuhinga, ko e maʻu heʻene ʻAfio ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua, naʻe lava ai ke mahino ki heʻene ʻAfio ʻa e koloa ʻo loto langi. Pea ne kolea ai e maluʻi ko ia ke hifo maʻa Tonga. Ko e kovinānite eni ia he vā ʻo e ʻOtua mo Tonga. Naʻe fai he ʻuluaki fā. Pea ʻoku ou tui ʻe kau ai pē ha sola mo ha vūlangi ʻoku taka ʻi Tonga, ʻoku haʻisia ia ki he kovinānite ko eni. Pea ʻoku ou tui, Tonga. ʻOku ʻikai ke fakapotopoto ke tau tekeʻi ʻa Lei mei he pelepelengesi ko eni. ʻOku foeata e pule ʻa e Tuʻi ʻo Tonga ʻo hangē pē ko e kau palōfita. ʻI he mālohi mo e mafai mei he ʻOtua, pea hangē ko ʻene tangaki hake ki he ʻOtua, ʻoku pehē ʻoku tonu ke hanga hake e kakai ʻo nau tuʻi ʻa e Tuʻi ʻo e ʻOtu Tonga. ʻOku ou tui ʻoku hala pea ʻoku taukai ki he ʻOtua ʻa e ngaahi fakakaukau ʻoku pehē ke fili ʻe he kakai ʻo e fonua ʻa e Tuʻi ʻo Tonga. Pea ʻoku hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke lava ke fili ʻe he kakai ha tuʻi pea taliui e tuʻi ia kia kinautolu. He ko e natula ʻo e tuʻi, ko e ui mei ʻolunga, pea ko ʻetau fakafeangainga ʻe fai ki ai. ʻOku toki ngāueʻaki leva e Konisitūtone mo e lao ke pukepuke melino mo e maʻumaʻuluta tuʻutai e fonua, pea fakamālohiʻi e ngaahi ouau fakafonua mo e nofo fakafonua. Ko e meʻa kuo fokotuʻu ko ē ʻe he ʻOtua, ʻoku ʻikai ke totonu ke ueʻi ia ʻe ha taha. Pea neongo ko e fakakaukau pē eni ia ʻa ʻIkale Vakai, ka ke taumaiā ʻoku lava ke folofola mai e ʻOtua ke ne fakahā mai kiate kitautolu ʻa e foʻi tefitoʻi moʻoni ko ia. Ka ko e fielau pē ʻa ʻene ʻOtua, ko e ʻuhinga ko e ope atu ʻa ʻene mafeia, pea mo kātekina ʻa ʻetau ngaahi fehālaaki. ʻOku pehē e kiʻi poupou atu kiate kitautolu, kāinga Tonga, pea mo ʻeku kei tuʻuaki ai pē taumuʻa ʻa ʻIkale Vakai. Ke kei ʻomi pē ʻOtua ke fakaivia ʻa e Tuʻi ʻo Tonga. Pea mei he Tuʻi ʻo Tonga, ke tafe mei ai e mālohi mei he ʻOtua ʻo fakanāunauʻaki ʻa kinautolu ʻe ui ke fai fatongia he puleʻanga. Pea ʻoku ou tui, pea mo ʻIkale Vakai, ko e ngaahi ala meʻa, pea mo e mafeia meʻa, ʻe lava ʻi he mālohi ʻo e ʻOtua, ʻe lava ke lato ʻa e fiemaʻu ʻa e tokotaha kotoa pē ʻi Tonga. ʻO tatau ai pē, pe ko e feituʻu, fē feituʻu ʻoku ke ʻi ai, mo e faʻahinga kehekehe ʻoku tau fokoutua ai. Te tau hoko ʻo hangē pē ko e kolo ko ʻInoke. ʻO nau taha e meʻa kotoa pē. Pea fielau hono fili kinautolu ke nau ʻalu ʻo maʻu e nāunau e fiefia ko ia. ʻOku pehē pē sio ki Tonga. ʻOku ou tui ko e ʻamanaki ia ʻa ʻetau Tamai ʻOtua. Ke faifai ange kuo māʻoniʻoni feʻunga Tonga ʻi ha ʻaho, ko e ngaahi fāmili ʻoku tau mahuʻingaʻia ai, ʻe ʻave ki hono fatafata, pea nofo mo ia ʻi he fiefia ʻo e kolo ʻoku hala he koula. Mālō ʻaupito. Fakamālō atu Tēvita Ngaloafe Toafa. Houʻeiki mo e kāinga, ʻoku meʻa mai ʻa houʻeiki pea fanongo ʻa e Tonga kotoa pē, ko e pole ʻa e netiueka ʻo e ʻIkale Vakai ʻo Nuvesi. Ka tau ka loto māʻulalo ka tau feinga ke tau muimui ki he faʻahinga politikale fakalangi, faka-Kalaisi. ʻE ʻuha ʻa e tāpuaki he fonua, pea te tau inu he melie, kae ʻikai te tau inu tahi. ʻI he faingamālie ko eni, ʻOku fakaʻamua ʻe he kāinga Tonga kotokotoa pē, mei he ngaahi fonua kotokotoa pē, tautautefito ki he langi tuʻulilo, kae ʻumaʻā e toa ko Vākea ʻe Sola. Pea pehē kia Siakumi mo Halahala Lahi, nau fakaʻamua ke nau fanongo mai ki he leʻo ʻo Siua Taufa. Ko ia e faingamālie ko eni Siua, ʻe tuku atu e faingamālie ke ke talanoa ai ki he Tonga kotokotoa pē ʻoku nau fanongo mai, kae ʻumaʻā foki e kāinga ʻi Haʻapai 13. Mālō Siua. Mālō ʻaupito Maʻu, fakamālō atu ʻUteta Toafa, ʻe tataki ʻetau ngāue he efiafi ko eni. Silivesitā Tonga, fakamālō atu hoʻo fakatātā mai hoʻo letiō ke fakamafola ai e pole ko eni ʻoku fai ki hotau fonua tupuʻanga, e fonua ʻoku tau ʻofa ai. Te u fai atu pē ha kiʻi fakatalanoa tātānaki. Pea ʻoku ou fakamālō ai ki he Tonga kotoa pē, mei ha feituʻu pē he ʻunivēsi ko eni ʻoku ke meʻa mai mei ai. Pea pehē ki Haʻapai 13, pea mo e Tonga kotoa pē mei hotau fonua ʻofaʻanga, ko hotau motu ko ia ko Tonga. ʻI he ongo polokalama ko ia ʻe ua ne toki ʻosi, ne u lave atu ai ki ha paati pē taha ʻoku nau feinga ke toʻo e mafai e tuʻi, pea toʻo fakaʻaufuli, pea mo e tauʻatāina ʻa e tangata Tonga. Ka ʻoku siʻisiʻi ke faʻa fai ha talanoa ki ai. Pea tapu ange he naʻa faifai kae taku ʻo pehē kuo u fie ʻiloʻilo. Ka kuo u laveʻi ko e meʻa ko eni te u tuku atu ko eni, ko e foʻi moʻoni ʻaupito. Kiate au ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha paati ia ʻi Tonga ʻoku nau feinga ke toʻo e mafai e tuʻi. Ko hono ʻuhinga he ko e foʻi meʻa ia ʻoku fuʻu faingataʻa ʻaupito. He ʻoku maluʻi hotau tuʻi tapu pē mo ia ʻe he konisitūtone hotau fonua. Pea ʻoku faingataʻa ʻaupito ia ke fai ha ala ki ai ke toʻo ha mafai. Ko e paati ko ia ʻoku ou pehē, ko e paati pē ia ʻe taha ʻoku ne feinga ke toʻo e mafai e tuʻi mo e tauʻatāina ʻa e Tonga kotoa pē, ʻa e paati ko Siaina. Pea te mou sio pē, pea mou vakavakai pē ki he anga e tuʻu ʻa māmani mo e Pasifiki, fakaʻaongaʻi ʻe Siaina ʻenau paʻanga, ʻoku ʻiloa ko e money trap, ke kaihaʻasi ʻaki e ngaahi mafai, pea toʻo mo e tauʻatāina e kakai, ko hono ʻuhinga pē he ko e fonua kominiusi. Fakamolemole pē Telia naʻa ʻoku ou hala loto ʻapi atu au ha kakai ʻoku nau kau kinautolu mo e kakai ko eni, ʻoku ou fakamolemole atu. Ka ʻoku ou ʻoatu pē ʻa e kiʻi vakai ko eni mei he tapaʻi laini he ʻoku ou tui ʻe ʻaonga. Te u talanoa atu ki he fiemaʻu vivili ʻa Haʻapai 13. ʻOku konga ʻe ua ʻa e kiʻi fakatalanoa te u fai he efiafi ni. Ko hono ʻuluaki, ko e fiemaʻu vivili ʻa Haʻapai 13. Pea ko hono ua, ko e fiemaʻu vivili ʻa e tangata mo e fefine Tonga kotoa pē ʻoku ʻi hotau ʻotu motu, ʻa e ʻotu motu ʻo e Siuele ʻo e Pasifiki. Ki Haʻapai 13, ko e fiemaʻu vivili ʻaupito ke ʻi ai ha vaka ke tau folau holo ai. Pea ʻoku fiemaʻu ʻa Haʻapai 13, kāinga kotoa Haʻapai 13, ke tau fili hotau vaka, pea tau fakasiosio hotau vaka, pea tau kumi hotau vaka, kae ʻoua naʻa kumi ʻe ha toe taha, ʻoua naʻa kumi mai ʻe he puleʻanga tapu mo kinautolu. Ka tau kumi hotau vaka, pea fakasiosio e vaka ʻoku feʻunga mo hotau vahe 13, he ko tautolu te tau feʻaluʻaki holo ai, pea te tau ʻiloʻi pē e ngaahi meʻa ʻe ʻaonga kiate kitautolu. ʻI he polokalama ʻe ua kuo ʻosi, ne u lave ai ki he konga mahuʻinga ko eni ʻe fā ʻa e fakatupu paʻanga ki ha tokoni ki ha langa ha ʻekonōmika. Pea ʻoku ou loto pē ke u talanoa pē he foʻi kupu ʻuluaki. Ko e kupu ʻuluaki, ko e fonua, pe ko e land, pe ko e kelekele, pea ʻoku tānaki atu ki ai mo e ʻōseni. ʻOku ʻuhinga foki ʻeku fakatalanoa ko eni he ʻoku ou tui ʻoku ʻaonga ia ki he Tonga kotoa pē. Ko e kupu mahuʻinga taha eni ʻi ha langa pe fakatupu ha paʻanga ke tokoni ki hono langa ha ʻekonōmika. Pea ʻi heʻene pehē leva, ʻoku fiemaʻu ʻaupito, ʻaupito ʻa e tokanga. ʻIkai ngata pē he puleʻanga, kakai e fonua fakalūkufua. ʻOku fiemaʻu ʻaupito ʻetau tokanga ki he fonua. Kuo tau laveʻi pē kuo pea mou meaʻi. Kuo aʻu mai eni huʻa ʻa e tahi ʻo fakalaka hake ia ʻi he fonua, tautautefito ko hotau ngaahi ʻotu motu. ʻI he ngaahi taʻu siʻi ko eni kuo hili atu ʻi ha savea fakamāmani lahi naʻe fai. Pea ko e taʻu ko eni 12 ko eni kuo toki hili. ʻIkai te u ʻiloʻi pe ko e kau fakafofonga eni ʻe fiha e foʻi taʻu ʻe 12 ko eni kuo hili. Ka kuo laka hake he ʻinisi ʻe 3 ʻa e huʻa mai ʻa e tahi ʻo fakalaka ia he fonua. Pea ʻoku ou loto leva ke u lave atu ki ai ko hono ʻuhinga, he ʻoku ʻaonga ke tau tokanga ki ai. Ko Kotu, ʻoku hanga mai ʻa Kotu ki Namolahi, ʻoku ʻilonga ai e taʻaki atu ʻe he tahi ʻa e ʻuluʻakau he matātahi, ke fakamahino ʻoku fakalaka hake tahi pea māʻolunga hake ia ʻi he fonua he taimi ʻoku huʻa mai ai. Ko ʻOua, tafaʻaki ʻoku hanga mai ko ē ki Haʻafeva. ʻOku lava ke nau hanga ʻiloʻi ʻa e taʻaki he tahi ʻa e ʻoneʻone, ʻo ne aʻu atu ki he matāfanga. Ko Fotuhaʻa pē mahalo ʻoku teʻeki ke nau lava ka ʻoku nau ʻosi ʻiloʻi pē ʻa e meʻa ʻoku fakahifo ai e ngaahi vaka, ʻoku kiʻi māʻolunga ange tahi he taimi ni, ʻoku tepuna atu pē ʻo tuʻu he funga maka ʻoku ʻosi māʻolunga ʻaupito. Ka ʻoku kei mahino pē ʻoku toe māʻolunga ange. Ko Matuku, ko e fanga ko ena, ko ena ʻi he faʻitoka ko ē tala ki Tonga. ʻOku taʻaki atu pē ʻo aʻu taʻaki mo e ʻUluniu, ʻo aʻu atu ki he ʻUlufā, ko hono ʻuhinga ko e tahi. Ko Tumua, ko e meʻa tatau. ʻI he hakehake ko ena ki he faʻitoka ʻe Tamahā, ʻi he fanga ko ena naʻe tafu ai e kiʻi afi, ke fakaʻilongaʻi ʻaki e hake ʻa e mātuʻa he taimi ko ē he ō ki he Tamahā, ʻoku ʻilonga ʻaupito, ʻaupito ai. Ko Haʻafeva, hakehake he fanga fakatatau atu ki Siumoheu. Kuo aʻu atu e tahi ki he matatulutulu e ngaahi ʻapi ai. Ko hono fakatuʻutāmaki ai eni ki he fonua. Ko Pangai. Ko e kiʻi fōsoa ʻi Pangai naʻe fakaleleiʻi mahalo ko e taʻu eni ʻe taha mei ai pe ua. Kuo toe laiki ia he tahi ʻo toe holoki ʻo toe kovi ange he ʻuluaki fōsoa. Pea ko e hala ko e ʻuhinga ʻeku lave ki Pangai. Pea ko e hala ko ena ki Holopeka, ko hono ʻuhinga foki he ʻoku haʻu e tahi ia, pea mokosia ai e ʻoneʻone ia ʻo holo, pea holoki ai mo e hala ia, ka ʻoku ʻi ai e kāinga Haʻapai 13 ʻi he vahe foa. ʻOku ou manavasiʻi naʻe ʻikai ke nau toe lava kimoutolu ia ʻo feʻaluʻaki, he kuo motu e hala ia ka tau toe foki kitautolu ʻo haʻu vaka pē mei he vahe foa ki Pangai. Ko Nomuka, ʻi he ngataʻanga ko ia e Anoʻava, ki he tafaʻaki ko ena ki Fonoi, kae hanga hifo ki Nomuka iiki. ʻOku mei aʻu pē ki he foʻi tafaʻaki ko ia fetaulaki mo e Ano. Kāinga e ʻotu motu, pehē pē mo Tonga. ʻIkai ke u lave ki Tonga Lahi, lahi ʻaupito mo e ngaahi kupu ʻo Tonga Lahi, ʻoku nau lavea pē he meʻa tatau. ʻOku fuʻu mahuʻinga ʻaupito ʻetau tokanga ki he fonua. Te u lave ki he konga ko eni, he ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau lave ki ai. Ko e taimi ko ē naʻe fai ai ʻe he ʻUluaki Fā e tuku fonua ʻi Pouono, ʻOtua mo Tonga ko hoku tofiʻa. Pea ʻi hono toʻukupu, naʻa ne hapai ai e kelekele ʻo Tonga. Pea ne lī hake ki he ʻOtua Mafimafi. Meʻapango ko ʻetau lave ki he fonua mo e kelekele, ʻamusia e ngaahi fonua muli ia. ʻOku ʻi ai e ngaahi koloa fakanatula, ʻoku ʻi ai e lolo, ʻoku ʻi ai e kasa, ʻoku ʻi ai e siliva, ʻoku ʻi ai e kopa. Ka ʻoku laveʻi he motuʻa ni, tā naʻe ueʻi fakalaumālie e ʻUluaki Fā ke hapai hake hotau kelekele, ke tāpuakiʻi mei langi. ʻOku ʻuhinga ʻeku lave ki he kelekele, he ko e kelekele mo e fonua ʻo Tonga, ʻoku fakamaʻu ki ai ʻetau ngaahi tala fakafonua. ʻOku ʻi ai hotau ngaahi ʻapi fakafāmili, ʻoku ʻi ai hono tala. ʻOku ʻi ai e ngaahi mātanga hotau ngaahi feituʻu, ʻoku ʻi ai hono tala. Pea kapau ʻe ʻosi kotoa eni, kāinga, ke lisi ia he kau matakali ko ē, kuo mole hotau ngaahi tala fakafonua pea ʻoku ou manavasiʻi ki ai. ʻOku ou fakaʻamu pē ke u tala hangatonu atu, pea kātaki pē ʻa houʻeiki, pea mo kimoutolu kotoa pē ʻoku meʻa mai. Fakamolemole atu, Tupou Ono. Ko e pole ko eni ʻoku ou fai, ko e pole ʻa e tangata kuo ʻosi mateuteu ke ne tongi ha fatongia ʻoku faingataʻa. ʻA e ʻuhinga ko eni, ko e foki eni ki ʻapi. Pea kapau te u foki ki ʻapi, ʻoku ou pehē ʻoku ou ʻofa ki Tonga, tā ʻoku moʻoni e lea Tonga ko ē ʻoku pehē, ko e ʻofa lau pē. Ka ko e foki ko eni, kuo u ʻosi pole pē ke u toʻo e fatongia ko eni ki he tumutumu. He ʻoku ou maʻu e anga ʻofa. Ko e ʻofa, ko e foʻi ʻofa pē ʻoku te lau. Ko e anga ʻofa, ko ha foʻi ngāue ʻoku te teuteu ke te ʻalu ʻo fai. Pea ʻi he ngaahi taʻu lahi ʻeku fakapaea he fonua ni, ko e okooko pē, ko e tānaki pē, ko e ngaahi fakakaukau ki he foki ʻapi ʻo tokoni. ʻOku ou loto ke u lave ki he ngaahi ʻaʻahi he ngaahi ʻotu motu, he ko e lahi taha ai ko e Haʻapai 13. ʻOku ou fakamālō lahi heni ki he Palēmia, Fakafofonga, mo e Minisitā naʻa nau meʻa holo hono ʻaʻahi e maʻa ʻa e ngaahi motu. ʻOku ou fakamālō ai. Ka ʻoku ʻi ai pē kiʻi meʻa ʻoku loto e motuʻa ni ke tānaki atu. He ko e fihaʻi fale eni ʻo aʻu ki Haʻapai, ko Tongatapu, ko Vavaʻu, mahalo pē mo ʻEua. Kuo huufi ai ha ngaahi fale naʻe tokonia he puleʻanga, ʻoku ui ko e fale toulālanga mo e fale pē kapau ʻe ʻatā ke fai ai ha fakamākete. Pea ʻoku ou loto leva ke u lave atu ki ai he ʻoku ou tui ʻe ʻaonga ia ki he anga ʻetau pōtalanoa he efiafi ko eni. Ko e motuʻa ko eni ʻoku fakahohaʻa atu. Lahi ʻaupito e ngaahi meʻa te u lava fai ke tokonia ʻo toe kiʻi mahulu ange pē mei he ʻaʻahi kolo. Ka te mau lava ke mau tokoni ai kiate kimoutolu kāinga Tonga ʻi ha faʻahinga ʻēlia pē, ʻi he tafaʻaki fakangoue, pe ko e tafaʻaki e fanga monumanu, tapu mo kimoutolu. He naʻe kau ia he ngaahi oko naʻe fai he motuʻa ni ke foki atu ʻo tokonia Tonga. Ko e fakaʻosi kiʻi foʻi kupu felāveʻi mo e fonua mo e kelekele, ko e ʻōseni. ʻOku mahu ʻaupito e ʻōseni ia. Ka ʻikai te u lave ki ai ʻi he pō ni. He ʻoku kau ia he tafaʻaki e leipa, pea mo e foʻi konga hono fā, ko e pōtoʻi mo e taukei ko ia ʻo e fakatupu paʻanga pe ʻaonga ia ki hotau motu tupuʻanga. ʻOku mau ʻofa lahi atu ʻaupito kiate kimoutolu. ʻOku ou loto ke u fakaʻosi ʻaki ha lea haʻa sekelitali Pilitānia ʻi he Fale Alea, ʻa ia naʻa ne pehē, ʻoku ʻikai ke taʻengata hotau ngaahi kaungāmeʻa. He ko e kāinga pē, ko ʻetau kaungā fononga pē. Pea ʻoku ʻikai ke tuʻuloa ʻetau ngaahi fili. Ka ko ʻetau ngaahi fiemaʻu, ʻoku tuʻuloa ia pea taʻengata. Ki he kāinga Tonga kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ki he fakahohaʻa ʻoku ou fai ʻi he efiafi ko eni. ʻOku ou maʻu ha loto lahi. Pea ʻoku ou lava pē ke u tala atu kiate kimoutolu, kuo u mateuteu ke solova e ngaahi fiemaʻu ʻa kinautolu kotoa pē te nau malava ke fiemaʻu e ngaahi tokoni. Ngataʻanga ia e kiʻi fakahohaʻa he efiafi ko eni, tuʻa ʻofa atu. Fakamālō atu ʻo Siuʻatau. Kāinga Tonga, ʻoku mou fanongo mai pē ʻo ngaluʻea ki he faʻahinga loto ʻo e ongo tangata ʻoku na pole ke na foki atu ki Tonga mo e ngaahi lelei kotokotoa pē ʻoku maʻu he fonua ni. Kapau ʻoku mou ʻofa ʻi he Siaina ʻene ʻi Tonga, pea fēfē ai ho tokoua ʻene foki atu, pea mo e ngaahi fakakaukau ke langa ʻaki e fonua. Fakamālō atu ʻaupito Siua hono tokangaekina e palopalema fakamāmani lahi ʻo e global warming, ʻa ē ʻoku māliuliu ai ʻa māmani, pea ʻoku tofanga ai ʻa māmani kātoa. ʻOku tau tui, ko e ngaahi matapā mei ʻAmelika, mo e ngaahi faingamālie ʻe maʻu he fuʻu fonua ko eni, ʻe tokoni lahi ʻaupito ʻaupito ki hono solova ʻo e ngaahi faingataʻa ʻoku fekuki mo hotau kiʻi fonua. Mateitalo, fakaongoongo mai ʻa e Tonga kotokotoa pē. Koeʻuhi ko e netiueka ʻo e ʻIkale Vākai ʻo e ʻUnivēsi, kāinga Tonga, ko hoʻo netiueka eni. Ko ʻetau netiueka eni. Ko eni ʻa e fokotuʻu atu ke tau kau fakataha ki hono poupouʻi ʻa Siuʻataufa mo Mateitalo Mahuʻinga ke na hū ki he Fale Alea. ʻIkai ko ia pē. Ke tau poupouʻi hono liliu hotau ngaahi ʻulungaanga ʻo hangē ko e lea ʻoku fai ʻe Tēvita Toafa, ke hoko ʻa Tonga ko ha fonua foʻou, ʻilo fakapapau ko e monūʻia ʻe tafe mei ʻolunga. Mālō Talo. Kole ke u hūfanga atu ʻi he tala fakatapu kuo aofaki atu pea mei he fale ni he efiafi ni. ʻA tā muʻa moʻoku ke u toʻo ʻa e faingamālie ko eni ke u fakahohaʻa ʻaki hoʻomou tokanga. ʻOku ʻi ai ha ngaahi meʻa ʻa ia kuo tau fetalanoaʻaki ki ai ʻi he ngaahi polokalama ko ia kimuʻa. Ka ʻi he efiafi ni ʻoku ou fakaʻamu pē ke u tomuʻa fakamaʻalaʻala atu ʻa e network ʻIkale Vākai, ʻa ia ʻoku mau taukaveʻi. Hangē ko e lave ko ē kuo fakahoko ʻemau malanga, ko ʻetau network eni. ʻOku ʻikai ko ha paati fakapolitikale eni. Ka ʻi loto ʻi he network ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi timi, pea ko e taha ʻo e ngaahi timi ko ia, ko e timi fili Fale Alea. Ko e kupenga eni, ʻa ia ʻoku ʻi loto ai ʻa e falukunga kakai, ʻoku nau mānavataha ʻi he pikipiki hama, pea mo e vaevae manama. ʻOmi fakataha honau ivi ngāue fetokoniʻaki, ke nau tokoni ki ha taha pē ʻoku ne fiemaʻu e tokoni. Ko e network ko eni ʻoku fakaafeʻi ki ai e tokotaha kotoa. Ko e network ko eni ʻoku ʻikai laulanu ia. Ko e network ʻIkale Vākai ʻi he ʻunivēsi, ʻoku kau ki ai ha taha pē, ʻo tatau ai pē pe ko e hā ʻa e funga vaka ʻa ia ʻoku kau ki ai. Ko e hā ʻene tui fakapolitikale. Ko e hā hono lanu mo e fouʻanga ʻi he moʻui ko eni ʻoku ne haʻu pē mei ai. Pe ko e Tonga, pe ko e muli. Sino e meʻa, kuo pau ke tau muimui ki he ngaahi saati mo e ngaahi mape folau ko ia ʻo e network ʻIkale Vākai, ʻo hangē ko ia kuo tuku mai kiate kitautolu ʻi he taimi kotoa pē ʻe Tēvita Toafa. ʻOku ou fakaʻamu pē foki ke tau toe maʻu ʻa e mahino ko eni, ko e taumuʻa fisifisimuʻa ʻo e network ʻIkale Vākai, tokonia ʻa e fāmili ke maʻu e meʻaʻofa mahuʻinga taha ʻa e Tamai Hēvani, ko e moʻui taʻengata. Ko e taumuʻa tuʻuloa ʻa e network ʻIkale Vākai, ke tau fokotuʻu ha puleʻanga ʻa ia ʻoku tuʻuloa mo tolonga. Ko e puleʻanga ia tuʻi, konisitūtone mo faka-Kalaisi. ʻOku ʻikai ko ha ʻunuaki fonua fakapolitikale eni, ka ko e ʻunuaki fonua fakaʻotua, ʻa ia ʻoku fakaafeʻi kitautolu ki ai ʻe he network ʻIkale Vākai. ʻOku ʻi ai foki ha ngaahi taumuʻa ʻoku ou fakaʻamu ke kamata ki ai ʻa e fakatalanoa ʻi he efiafi ni. Ko e ngaahi taumuʻa ʻoku fakahingoa ia ko e taumuʻa fakaʻānaua. Pea kau ki ai ʻa e meʻa ko eni. Ki he tangata pea mo e fefine Tonga kotoa pē, ke tānaki atu ʻa e monūʻia ʻo e green card ʻAmelika, ke maʻu ia ʻe he tangata pea mo e fefine Tonga. Ke hoko ʻa Tonga ko e sister nation ia ki ʻAmelika. ʻO hangē ko ia ko e tuʻu ʻa ʻIngilani, Pilitānia, pea mo ʻAmelika. Ko e tukituki ko eni ʻoku fakaʻotua ia. He ʻoku ʻi ai hotau tuʻi mo hotau houʻeiki. Tukituki pea ʻe toʻo. Ko e kole ʻoku ʻaki taua ia. ʻE foaki ia. Kumi pea ʻe ʻilo ʻa e founga. ʻO hangē ko ia, ko e lea naʻe fai ʻe Nīfai ki hono fanga taʻokete. Tau ʻalu pē ʻo fai e ngāue, he teuteu he ʻEiki ʻa e founga ke fakahoko ʻaki ʻa hono finangalo. ʻOku mau tui fakapapau ko e finangalo eni ʻo e ʻOtua maʻa kitautolu ʻi he kuonga fakaʻosi ko eni. He ko Tonga pē ʻa e puleʻanga ʻi māmani ʻoku tuʻuloa ai ʻa hono konisitūtone, ke tauhi ʻa e Sāpate ko e ʻaho tapu ia. Naʻa mau mamata tonu kimautolu ʻa homau ngaahi pokoʻi matani ʻoku mau talanoa atu he efiafi ni, ʻi he tuʻu ʻa e kakai Tonga ko e kiʻi falukunga kakai pē ʻe laungeau. San Francisco, LA, ʻi he 2008. Ko e taukapoʻi ʻuha pea mo e laʻā ʻa hono toʻo ʻa e fuka ko ia ke kei tuʻuloa ʻa e mali fakaʻotua ʻi he vahaʻa pē ʻo e tangata pea mo e fefine. Ko e ola ʻo e ngāue maʻongoʻonga ko eni naʻe fai ʻe he kakai ʻo Tupou mo houʻeiki. Naʻe ikuna he naʻa nau ʻalu ki he malaʻe tau ko eni ʻo hangē ko e lue atu ʻa Tēvita ke fehangahangai mo Kolaiate, pea mo e mālohi ʻo e ʻOtua. Fakatokangaʻi ange ʻa Kalifonia, ko e fuʻu siteiti tokolahi taha ia ʻi ʻAmelika. Fakatokangaʻi ange ʻa Kalifonia, ko e siteiti tokolahi taha ia ʻo e paati ko ia ʻa e Temokalati, ʻa ia ʻoku nau tuʻuaki, hūfanga he fakatapu, ʻa e mali ʻi he vahaʻa ʻo e tangata pea mo e tangata, mali ʻi he vahaʻa ʻo e fefine pea mo e fefine, ka naʻe ikuna ʻa e fai fatongia ko eni ʻa e siʻi kau tangata mo e kau fefine ko e Tonga ʻi he taʻu ko ia ʻo e 2008. Ko eni hotau fuakava. Te tau hanga maluʻi ʻa e ngaahi tefitoʻi moʻoni ʻa e ʻOtua. ʻOtua mo Tonga ko hotau tofiʻa. Pea ko hono ʻuhinga ia ʻoku mau poupouʻi ai ʻe he ʻIkale Vākai ʻi he tui kakato, ko ʻAmelika ko e fonua ia ʻoku maʻu ai ʻa e ngaahi faingamālie kotoa ʻo lahi ange ia ʻi he tokolahi ko ia ʻo Tonga. Ko ʻAmelika ko e fonua ia ʻo e talaʻofa. Ko ʻAmelika naʻe foaki ia ki heʻetau fanga tamai ʻi he taimi tatau. Ko ʻAmelika naʻa tau tukuʻau mei ai ki he ngaahi ʻotu motu ʻe tahi. Ko e hā e talaʻofa ko ia ʻoku ʻiloa ai ʻa ʻAmelika? Fonua ʻo e ngaahi faingamālie, huʻakau pea mo e hone. Ka ʻoku ʻomi ia ʻi he Tohi Molomona, ʻAlamā vahe 36 veesi ʻuluaki. Kapau ʻoku ke fie tuʻumālie, haʻu ki ʻAmelika. ʻI hoʻo tūʻuta ʻi ʻAmelika, ka ke nofoʻi ki he ʻOtua. Ka ʻoku ke fiemaʻu ʻa e tuʻumālie te ke maʻu. Ka ʻoku ke fiemaʻu ʻa e poto ʻe maʻu. Ko e hā pē ha lelei fakaʻotua te ke fiemaʻu, ko e talaʻofa ia ʻo ʻAmelika. Houʻeiki mo e kāinga Tonga, ʻoku ʻikai ʻaupito, ʻaupito ke fakasiʻia ʻa hotau fonua. Ka ʻoku ʻuhinga e fakatalanoa ko eni ke fakalahi ʻa hotau ngaahi monūʻia, he ko hotau fonua eni. ʻOku ʻikai mo ha toe fonua ʻi māmani ʻe tokolahi ange ai ʻa e kakai Tonga, ka ko ʻAmelika. Meʻa ni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano ʻuhinga fakakaukauloto ki ai. Ko e taumuʻa fakaʻānaua hono hoko, ke fakafounga muʻa ʻa e konisela ʻAmelika ke ʻi Tonga. Hangē ko e lave ko ia kuo u fai, tokolahi taha pē ʻa e kakai Tonga ʻi ʻAmelika. ʻO tokolahi ange ia ʻi ha toe fonua ʻoku ʻi ʻAmelika hono kakai, ka ʻoku ʻikai ko ha kolonia ʻAmelika. Kuo tau fou mai ʻi he ngaahi faingataʻa kuo tau hanga ʻo laveʻi. Pea ʻoku mahino ia kiate kitautolu ʻi he taimi ʻoku tau fou ai. ʻI he taimi ʻoku hoko ai ʻa e ngaahi ʻapisia ʻi hotau ngaahi fāmili. Kuo pau ke tau ʻalu ki Fisi ke maʻu ha ngofua. Pea ki he taimi ʻoku fakaloloma taha, ʻa e mole ko ē ʻoku fakamole ʻoku fakahoko ʻe he fāmili, ka ʻikai ke maʻu ha visa ke hoko mai e folau ki ʻAmelika. ʻOku meimei ke ʻi he paʻanga ʻe 2000 ʻa e fakamole ʻa e fāmili ki he foʻi tokotaha pē, ke ʻalu pea mo e foki pea mei Fisi. Ka ʻoku ʻoatu ʻa e fakanaua mo e fokotuʻu ko eni kia kitautolu, he te tau lava ke tuʻu fakataha ʻo ngāueʻi ʻa e misi ko eni ke hoko ke ʻi Tonga ʻa e konisela ʻAmelika, pea ke tau hanga ʻo kole mo e meʻa ko eni, ke ʻi he malumalu ʻo e embassy ko ia ʻo ʻAmelika ʻi Nuʻusila. Ko e fakatalanoa ko eni ko hono moʻoni, maʻamaʻa ange ʻa e fea vakapuna mei Tonga ki Nuʻusila. Folau ʻa e Tonga ki Nuʻusila, ʻoku hangē pē nai ia ko ha folau mai ʻa e Tonga mei Haʻapai pe ko Vavaʻu pe ko e ʻotu motu ʻi Tonga ki Tongatapu. ʻOku ʻi ai pē ʻa e fāmili ʻoku ne tali koe. He ʻoku tau ʻi he toko 60,000 hotau tokolahi ʻo e kakai Tonga ʻi Nuʻusila. Ka ko e konga lahi ʻo e toko 60,000 ko ia ʻoku nau ʻi ʻOkalani. ʻI he taimi tatau, ʻoku maʻu e ngaahi paasi vakapuna maʻamaʻa ʻa e kau ngāue ʻēlaini ko ē ʻi ʻAmelika. Ki he folau ʻo e one way pē pea mei Nuʻusila ki ʻAmelika, San Francisco pe ko LA, ʻi he meimei ko e paʻanga ʻAmelika ʻe 230 ki he 250. Houʻeiki mo e kāinga Tonga, ʻoku ou ʻomi ʻa e ngaahi fakakaukau ko eni, mo e ngaahi moʻoni meʻa ko eni ʻa ia ʻe tokoni kiate kitautolu. Ke hoko ia ko e ngaahi makatuʻunga ʻa ia ʻe fokotuʻu ia ke tau ngāue ki ai. Tau ngāue fakataha ki ai. Tautefito eni kia kimautolu ʻa ia ʻoku mau ʻi heni ʻi ʻAmelika ni. ʻOku ou fakatauange, tūʻuta lelei atu ʻa e kiʻi fakatalanoa ko eni ʻoku ou fakahoko he efiafi ni, mau malanga, fakaʻapaʻapa atu, fakafoki atu e taimi. Fakamālō ʻaupito Mateitalo. Houʻeiki pea mo e kāinga Tonga, ko e ngaahi fakaʻānaua ē kuo mou fanongo ki ai. Pea ʻoku ʻikai pē ke toe ʻi ai hano ʻuhinga ʻona ia. Ko hono ʻuhinga pē ke mou meaʻi, pea ʻilo ʻe he Tonga kotokotoa pē, ʻoku ʻofa atu ʻa e netiueka ʻIkale Vakai ʻUnivēsi ki he Tonga kotokotoa pē ʻoku fanongo mai. Pea ko e ngaahi fakakaukau ko eni ʻoku fatu ʻo tukulotoʻi mo e fakaʻānaua ke tāpuekina ʻaki ʻa e ngaahi loto fale ʻo e kakai Tonga kotokotoa pē. Ko ia makatuʻunga ʻa e mau poletaki, ko e puleʻanga tuʻi konisitūtone fakakalaisi. Ko e ivi mālohi taha ia ke hifo ai e ngaahi monūʻia mei langi. He ko e ngaahi monū mo e ngaahi lelei ʻo ʻAmelika ʻoku mau fakaʻamu ke fakatafe atu ia ki Tonga. Ko e fili ʻoku ʻaʻau pē ia. Vahe Tongatapu 7 pea mo Haʻapai 13. Ko e ongo tangata eni, naʻa te talo mahuʻinga kau maʻa Siua Taufu mo e ngaahi fakaʻānaua. ʻOku tala ʻe he taimi ʻa e meʻa kotokotoa pē. Ko e ongo tangata ko eni, ʻoku ou tui fakapapau ko e meʻa ko eni ko ē ʻoku mou fanongo ki ai, ko e meʻa pē ia te mou sio ki ai ʻi heʻena ʻi Fale Alea. Pea ko e meʻa pē ia te mou sio ai ʻi he kahaʻu. He ko e fakaʻānaua ko eni, ko e ngaahi meʻa pē ia ʻoku fakahā mai mei langi ke fakatahataha e kakai ʻoku nau ʻofa ki he kakai Tonga pea mo e fonua ko Tonga, ke tau ngāue fakataha ʻi he netiueka ʻo e ʻIkale Vākai. ʻI heʻene pehē kāinga Tonga, ko e fakamolemole atu Sylvester, ka ke tuku hake muʻa ʻa e saati ʻa e netiueka ʻIkale Vākai ʻi he screen. Kāinga Tonga, ʻoku ou kole hoʻomou tokoni. ʻE mau hanga ʻo fokotuʻutuʻu ha saati ke hoko ia ko ha suvenia ki he loto fale ʻo e Tonga kotokotoa pē ʻi māmani, ha feituʻu pē ʻoku ke ʻi ai. ʻE ʻi ai e ʻaho ʻe sio pē hoʻo mokopuna ki he saati. ʻE ʻi ai e ʻaho ʻe fuʻu lahi hake ai. Pea ko eni ʻene talanoa. Naʻe hanga ʻe heʻeku tamai ʻo fokotuʻu e saati ko eni ʻi homau loto fale ʻoku kei siʻi. Ko e fuofua taimi eni naʻe ongona ai ʻe māmani ha tuʻuaki ki ha fonua ke fakakalaisi hono konisitūtone. Pea ko e talanoa manatu melie ko ia ʻoku ou fakaʻamu ai Tonga kotokotoa pē ke tau kau fakataha. ʻI ʻAmelika ni, ʻoku ou kole hoʻomou tokoni. ʻAtu ha saati ʻo fakapipiki ho loto fale. ʻOmai ha meʻaʻofa. Koeʻuhi, ko e ngaahi fakamole ko eni ʻo e social media, mo e ngaahi misi mo e ʻānaua kātoa ko eni, ko hono veʻeteka ko e paʻanga. Ko Siua Taufa, kāinga Haʻapai, vahe 13. ʻOua te ke toe tali koe ke toki tā atu ʻa Siua. Ko e social media he taimi ni ko e maʻungofua atu e Messenger, ʻa e Facebook ʻa ko ē ʻa Siua Taufa. Tā mai ko ē kia Siua. Siua, ʻomai ange ʻa e meʻa ko ē ʻe ʻoatu ki ai e silini ke kamata hano tānaki hotau vaka. Pea ko au eni ʻoku ou ʻataʻatā lelei mei ʻAositelēlia pe ko Nuʻusila, pe ko ha feituʻu pē ʻi ʻAmelika ni, ke tau kamata hono ʻai ke liliu ʻa e fakaʻānaua ke hoko ko ha misi kuo hoko ʻo moʻoni. Ko ia ai kāinga Tonga, ʻoku mau kole atu, ʻAmelika ni, ʻoku mou lava pē ke maʻu ʻa e fika ʻatalo, ko e @ʻIkalevākai, ko e Venmo ia ki ʻAmelika ni pea mo māmani. Ka ʻoku mau kole atu ʻa hoʻomou tokoni. ʻI he faingamālie ko eni, Sylvester, fakamolemole ʻi he lōloa ʻeku fakamatala, ka ko e ʻatunga ē ʻa e kolekole. Kuo pau pē ke fai ha kole ki he kakai kotokotoa pē ʻoku nau fanongo mai, koeʻuhi ko e ngaahi vīsone mo e ngaahi fakaʻamu ko eni ʻoku mau fiemaʻu ʻa hoʻo tokoni. Kae tuku atu ʻa e taimi, Sylvester, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito. Fakamālō lahi atu ʻi he lava ko ia ʻa e konga ʻuluaki ʻo ʻetau polokalama. ʻOku ou vakai foki he taimi, ʻoku kei toe lahi ʻaupito e taimi ke ʻosi ha foʻi houa ʻe ua mei heni, ko e toe mahalo ha miniti ʻe 40 pe 35. ʻOku ou tui ʻe lava pē ke fai atu ha fanga kiʻi fakatalanoa kiate kimoutolu ʻi he taimi ko eni ke lava ke fanongo mai ki ai hotau kāinga, pea ʻoku fakafiefia ʻaupito ʻa e polokalama ko eni ʻo e ʻaho ni. ʻA e malava ko ia ke tau vakai atu ʻoku ʻi ai kamata ke talanoa mai e ongo fakafofonga ʻi he ngaahi taumuʻa ngāue mo e kaveinga ʻoku na kemipeini ʻaki ʻi he taʻu ni. Pea ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga mālie pē. Ka ʻoku ou kole pē muʻa ke u kamata ʻaki pē ha kiʻi fehuʻi atu, ko e ʻuhinga ke fai pē hano kiʻi fakamaʻalaʻala ki hotau kāinga. ʻOku ou kole atu kapau te u kamata atu pē meia Siua. Kātaki muʻa Siotaufa ke ke hanga muʻa ʻo kiʻi tala mai ange ha kiʻi puipuituʻa ʻoʻou. ʻOku ou ʻiloʻi pē au ko e fili Fale Alea ʻe kāinga ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha faʻahinga. Ko e meʻa pē ʻoku fiemaʻu he fili Fale Alea ia ʻi Tonga, ko e tokotaha ko ia ʻoku taʻu fakalao ke fili Fale Alea. Pea ʻikai ke ngata ai, ko e tokotaha ko ia ʻoku ʻikai ke faha hangē ko e fakatapu. Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa kehe ia ʻe toe loko fuʻu fiemaʻu he fili Fale Alea. Ka neongo ia ʻoku ou loto he faingamālie ko eni ʻe Siua, naʻa ke kiʻi lave foki ʻanenai, naʻa ke tala mai, ʻoku ʻi ai ʻa e malaʻe naʻe fai ai ʻa e okooko ʻoku ke tui ʻe ʻaonga lahi ʻaupito ki Haʻapai 13. Ka ʻoku ou kole atu ke ke kiʻi lave mai muʻa ka kiʻi konga lalahi pē ha kiʻi puipuituʻa ʻoʻou, mo e feituʻu naʻa ke tupu hake ai, taimi naʻa ke folau ai pea mei Tonga ki ʻAmelika kapau naʻe fanauʻi koe ʻi Tonga, mo e ʻuhinga naʻa ke siʻi folau ai ki ʻAmelika. ʻOku ou tui mahalo ko e konga ʻuluaki ia ʻoku ou fie kole atu ʻe Siua, ke ke kātaki ʻo kiʻi fakamatala ki ai. Mālō ʻaupito Sylvester, ko hoku hingoa ko Siua Taufa pē, hingoa pē ʻoku ou ngāueʻaki. Ko ʻeku fineʻeiki ko Melekatea Lauti Taufa. Naʻe ʻiloa he taimi ko ē ko e Mahanga Tolu ʻo Haʻafeva. Ko ʻeku tangataʻeiki mei Matuku Haʻafeva, Fatafata Māfana, pea ki he Kauaihaʻano mo Puketala. Ko e motuʻa ni naʻe fanauʻi pē motuʻa ni Matuku Haʻapai. Pea koeʻuhi ko e loto e ongo mātuʻa ke ʻalu atu ki Tonga ʻo fai ha kiʻi feinga ako. Naʻa ku ako pē he ʻapiako ko Liahona. Maʻu e kiʻi faingamālie pea u haʻu ai ki he ʻUnivēsiti ʻo Hauaiʻi. Pea u toe lele atu ki Tonga ʻo faiako pē ʻi Liahona fakataha mo Teta Toafa. Pea u toki haʻu ai ki he fonua ni. ʻE Sylvester, ʻoku ou fiefia ʻaupito he fehuʻi ʻoku ke fai. Ko e motuʻa ko eni, ko e founga ʻeku ako ʻoku kehe mei he kau ako kotoa ʻi he malaʻe ʻo e fakaʻatamai. Ko ia. Ko au ʻoku ou filiʻi pē ha foʻi meʻa, pea naʻa ku ʻiloʻi pau, kuo pau ke ʻaonga ki Tonga. Ko ia. Ko e motuʻa ko eni, ʻoku lava pē he motuʻa ko eni ʻo ngaohi ha faʻahinga fafanga pē, ki ha faʻahinga monumanu pē ʻi Tonga, tapu mo hoʻo letiō. Mālō. Pea ne u lele atu ki Tonga ʻo kamataʻi e ngāue ko eni he 80, ko e fuofua Tonga naʻa ku lava ʻo. Pea u toe lele atu ki mui ia ʻoku fanongonongo he letiō ʻi Tonga ko e tama kehe naʻa ne fuofua ngaohi meʻa ko eni ʻi Tonga. Ka ʻoku ou ʻi ai pē au ia. Pea u kiʻi telefoni atu pea mau kiʻi vālelei pē naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ne hoko ai. Ko e tuʻunga fakangāue. Ne lava pē ki motuʻa ni Sylvester. Ko ia. ʻO ne tokangaʻi ha kau ngāue naʻe laka hake he toko 600 tupu. Pea ko e faʻahinga potoʻi ngāue ʻoku maʻu he malaʻe ko ia, ʻe fuʻu ʻaonga ʻaupito ia ki Tonga, kae tautautefito pē ki he kakai Tonga ʻoku nau ʻi Tonga. Mahalo ko e kiʻi tali pē ia kapau ʻoku ʻikai ke feʻunga atu, ʻoku ou fakamolemole atu, ko e ʻuhinga ia e meʻa ʻoku ou loto lahi ai ke u pole, ke u ʻalu ki Tonga. Ko ia, mālō ʻaupito ʻe Siua, kātaki muʻa ka kiʻi fakahoko pē ʻa e fehuʻi tatau kia Mateitalo. Ke kātaki muʻa ʻe Mateitalo ʻo fakahoko mai muʻa ha kiʻi puipuituʻa ʻoʻou ki he anga ʻa e feituʻu naʻa ke tupu hake ai, pea mo e taimi naʻa ke fononga ai ki ʻAmelika, kapau naʻe fanauʻi koe ʻi Tonga, pea mo e hā e ʻuhinga naʻa ke folau ai ki ʻAmelika, ko e ʻuhinga ke lava pē kāinga ʻo kiʻi mamata atu ki he anga ʻo e puipuituʻa, ʻoku mahuʻinga ʻaupito pē ʻi heʻetau talanoa ʻoku fakahoko. Mālō ʻaupito e Mate ʻItalo. Mālō ʻaupito Sylvester. Ko ʻeku fonua tupuʻanga ʻo ʻeku tangataʻeiki, pea mei he Vaikopuna. Mālō. ʻAlu atu ai ki he funga mohu he fā. Kolosi hake ai ki he ʻAituʻua. Pea mo e fonua ko ia ʻo ʻAhomeʻe. Ko e haʻu ai ki Fola, kolokolosi atu ai, ʻalu aʻu ki Tatakamotonga. Ko ia. Ko ʻeku fineʻeiki ko hono tupuʻanga pē mei Lapaha mo Tatakamotonga. Pea ʻalu ai ʻa e fāmili ko eni ʻo aʻu ia ki he Kauaifoa, pea nau fou mai pea mei ai ʻa e tafaʻaki ʻa ʻene faʻē. Ko ʻene tangataʻeiki ko e tupuʻanga ia mei he Kauaihaʻano, ʻi Toa. Fai mai ai pē ʻo aʻu mai ki Kauaifoa, ʻo aʻu mai ki Pangai. Ko e mahalo ko e kiʻi puipuituʻa ia ʻo e motuʻa ni. Ko ia. Kapau ʻoku ke toe loto ke u hoko atu, te u toe hoko atu pē. Ko ia, mālō ʻaupito. E Mate ʻItalo, ko e hā e taʻu naʻa ke hiki fonua ai ki ʻAmelika mei Tonga? Naʻa ku mavahe pea mei Tonga ʻi he 1974. Ko ia. Mātuʻaki fuoloa ʻaupito. ʻA ia naʻa ku fou mai ki Hauaiʻi. Ko ia. ʻO fai ʻeku kiʻi maumau taimi ai. Pea u toe hiki mai mei Hauaiʻi. Ko ia. ʻO hoko atu ai pē ʻa e meʻa ʻoku ui ko e ʻalu noaʻia ʻi ʻAmelika Lahi. Ko ia. Ko e mālō ʻaupito e Mate ʻItalo. ʻOku ou tui ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻa e puipuituʻa ko ia, ko e ʻuhinga ke fai ha felōngoaki pea mo e kāinga. Ko ai pē, ko e fāmili foki, ʻoku ʻosi mahino pē ia. ʻE tokolahi ʻaupito pē fāmili ia, kuo nau ʻosi lava ʻiloʻi pē nautolu koe. Ka ko kinautolu ko ē, kuo nau mamata ki he polokalama, ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ke nau hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e anga e puipuituʻa. Pea ko e Tongatapu 7 ē, ko Mate ʻItalo ia, ko Haʻapai 13 leva, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa Siua. Ko ʻene tuʻu foki he taimi ni, kapau ko kole pē ʻaku kia Siua ke kātaki ʻo toe kiʻi fakamahino ange, toe kiʻi fakamaʻalaʻala ange ʻa e fakakaukau ko ia naʻa ke talanoa foki ʻi hoʻo talanoa ki he mahuʻinga ko ia ʻo e fonua, pea mo e kelekele, pea mo e ʻōseni. ʻA ia naʻa ke talanoa foki ʻo ke hanga fakahoa ki Haʻapai 13 ki he lahi e ngaahi motu. Ko koe ʻoku ke ʻilo lelei ʻa e tuʻunga ko ia, lahi e ngaahi motu maumau ʻi he tahi, ʻi he climate change, ko e taha ia e palopalema fakamāmani lahi, ko e global warming, ko e taha mo ia e palopalema fakamāmani lahi ʻoku hoko pē, ʻoku ʻikai ko Tonga pē, kātoa mei ngaahi feituʻu kehekehe ʻoku uesia, ka ʻoku kau ʻa Tonga ai, tautautefito ko hotau fanga kiʻi ʻotu motu. ʻOku lahi e fanga kiʻi palopalema ai, ʻoku ou vakai hifo he, siʻi fakaʻofa kiʻi motu ʻe taha, ʻoku ou tui ʻoku ke ʻiloʻi pē ʻe koe kiʻi motu ko eni, ʻoku ʻikai ke u hanga ʻo laveʻi hono hingoa. Ko e haʻu ko ē vaka ke fakahifo ko e kakai ki ʻuta, ʻoku ʻaʻake peau, ka ʻoku nau kaka tuʻu he funga maka e kakai mei ʻuta, pea ʻoku nau lau pē peau, kae fakatautau pē vaka, ʻohovale pē kuo ʻalu atu pea puna atu leva e taha ko ē ki ʻuta. Ka ko ʻene holo ko ē peau ʻo foki, ʻalu hifo e vaka ia māʻulalo kae māʻolunga e fuʻu maka ia. ʻOku ou tui ko e ngaahi palopalema ia ʻoku siʻi feʻao mo e kāinga pea te fakakaukau loto atu. Kapau ko kita ʻoku te kau he nofo ai, pea te fakakaukau loto atu ki he palopalema lahi ʻoku fekuki mo e kāinga ʻi he ngaahi feituʻu. Ko ʻeku fehuʻi ʻaku ia, ko e hā hoʻo taumuʻa, te ke lava fēfē ʻo make a difference, ʻo fai ʻa e faʻahinga ngāue ke kehekehe ʻaki, ke ongoʻi he kāinga ʻo Haʻapai 13 ʻoku kehe ʻa e ngāue ko eni ʻoku ke fai, ke solova e ngaahi palopalema ko eni ʻoku uesia e fanga kiʻi ʻotu motu hangē ko ē naʻa ke talanoa ki ai. Mālō ʻaupito Siua. Mālō, ʻoku sai pē Sylvester ke ta kamata ʻi Fotuhaʻa he ko e motu ia ʻoku ʻalu hake tahi pea puna pea ʻalu hifo ki lalo. Ko ia, mālō ko e motu ia. Ko e taʻu eni ʻe mahalo ʻe 80, mahalo e palopalema ko eni. Ko ia. Koeʻuhi foki ko e ʻofa pē ʻa e kakai ia ai. Ko ia. Ka ko e folau ko ē ki ai, kuo pau pē ke ʻalu hake vaka, pea ko e taimi ko ē ʻoku ʻalu hake ko ē matatau mo e fuʻu maka, pea puna e kaumeʻa ke tuʻu pē tama ʻe taha ai ʻo puke. Puke, ko ia. Mahalo ko e palopalema ʻo Fotuhaʻa, ʻoku malava pē ke lava ʻo fakakakato. Ko ia. Kae fakakakato pē mei ʻAmelika ni. Ko ia. Ko e fuʻu maka ko ena ʻoku fai ai e hopo, ʻoku hangē ha foʻi ʻiu ka ʻoku ʻiu mai ki loto tahi. Ko ia. Pea ʻoku lava pē ʻo ngaohi ʻAmelika ni e ngaahi meʻa ia ko ia. Pea ʻoku ou tui au ia fuʻu lōloa e taʻu ia ʻe ua ia kuo lava fakakakato e meʻa ia ko ia Sylvester. Mālie. Pea ʻoku molū pē ia ke tētē pē ia ʻo ʻalu atu pē vaka ia ʻo nonoʻo ki ai, pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fakatamaki ki ai, ē? Ko ia. Pea ʻoku ou tui pē ʻe lava pē ia ke fakahoko. Ko e fiemaʻu fakakātoa ko ē ʻa Haʻapai 13 ki he vaka, ʻoku ou tui ko e foʻi fiemaʻu vivili ia ʻoku fiemaʻu ke fakahoko. Ko ia. Pea fika ua ena, ko ʻeku lave atu ko ē ki he ngaahi maumau ko ē ʻoku hoko ko ē he ʻotu motu he huʻa atu ko ē e tahi. Ko ia. Fakamolemole pē ʻoku ʻikai ke u fie fakalaveaʻi ʻe au ha taha. Ko ia. Ka ʻoku fika ʻuluaki e ʻōfisa kolo ia, fika ua pule fakavahe, pea mo e kakai ʻi he tokangaʻi e foʻi konga ko ia. Ko ia. Pea ʻoku ou loto pē ke u loto lahi pē ke u tā atu kia koe Sylvester, ʻoku ou ʻosi laveʻi pē ʻoku ke meaʻi pē ʻe koe. Kapau te u hū ki Fale Alea. Ko ia. Heʻikai ke u toe partner au, heʻikai ke u toe kau au ia hano ngaohi ha meʻa ke maluʻi e ngaahi meʻa ko eni, ē? Ko ia. Ko hono ʻuhinga ka e kumi ha kakai pē he loto ʻi fonua, hangē ko Matuku, hangē ko e foʻi meʻa ko ena ko ē ʻi Pangai. Ko ia. Ke kumi ha kakai tauʻatāina pē. Ko e ʻuhinga ʻeku lave ki ai Sylvester. Ko ia. Kapau ko au ʻoku ou fakafofonga au, tau pehē ko e ʻalu atu ko eni pea te u fakafofonga. Ko ia. Pea u tānaki au he hoku vāhenga he Fale Alea. Pea u toe ʻalu au ia ʻo piti ke maʻu e ngāue ko ē. Ko ia. Ka ko e taimi ko ē ʻoku tuku atu ai pea vahevahe ke vahevahe tatau, Ko ia. ke haʻu e kakai e feituʻu ko ia ngaahi meʻa ko ē pea nau ongoʻi ko ʻenau meʻa. Ko ia. Ko e tala Sylvester ʻe faingofua ʻetau ngāue kotoa. Ko e anga pē kiʻi fakamahalo atu mo e tali ka ʻoku ou ʻilo pau ia ki ai Sylvester. ʻOku kau ia he foki ʻe Siua e ngaahi meʻa ko ē hono tukuakiʻi ko ia e ngaahi, ko ē ʻoku talanoa ki ha puleʻanga. Ngaahi puleʻanga lahi ʻoku kau ia hono tukuakiʻi e ngaahi meʻa ko ē ʻoku tala he tokolahi he kau, he faʻahi ko ē ʻoku nau tala he kakai. Ko e niʻihi ko eni ʻoku nau ʻi he puleʻanga, tatau tefito ki he kau minisitā, pe ko e hā, ʻoku nau toe takimuʻa pē nautolu, pe ko e kau fakafofonga Fale Alea hono ʻai e fanga kiʻi pisinisi pē ia ke fakatafe mai pē e ngaahi foʻi ngāue tokoni ki he kakai, ʻi ai. Ka ʻi heʻeku mahino ka ʻoku ou fakamatala, ʻoku hangē kiate au heʻeku mahino ke tala mai, ka ʻi ai ha ngaahi tokoni pehē he te ke ʻunu koe ke ʻatā, kae ʻave fakatafe e ngaahi meʻa ko ia ki he kakai ko ē, kiʻi motu ko ia, pe ko e kiʻi kolo ko ia, ʻo kapau ʻoku tonu ʻeku maʻu ki hoʻo fakakaukau. Ka ko e tuku kehe pē ʻe Siua kapau naʻa ku ke ʻilo lelei pē koe he kau fakafofonga he taimi ni ʻoku nau fai ʻe nautolu e ngaahi ngāue ko ia ka ʻoku Ka ʻoku ʻikai ke fai hano laveʻi. Ka ko e konga mahuʻinga ia hoʻo fakamatala. ʻOku ʻi ai ha meʻa te ke toe tānaki mai ʻi he konga pe ko Tēvita pe ko Maʻumalanga he konga ko ia te mo ala tokoni ai. ʻOku anga pē, Mister, ko e moʻoni ʻaupito, ko e ʻuhinga ia, ē? Ko ia. Ko e ʻuhinga ia, ko hono ʻuhinga, kapau te tau manatuʻi ko e fuʻu mālohi, tau ʻai mahino. Ko ia. Ko e ʻekonōmika ʻoku langa ki muʻa, ki fakatokolahi. Ko ia. Pea kapau te u ʻalu ki Fale Alea, pea u toe tānaki kātoa e ʻū meʻa kātoa ko ia, ʻe laka fēfē ai e fonua ki ʻolunga. Ko ia. ʻOku ʻuhinga ʻeku lave, tuku atu ki he kakai ngaahi faingamālie ko ia. Pea te u ʻoatu, sai pē hoʻo ʻai mai ki taimi nounou pē. Ko ia. Te u ʻoatu he fai fakatātā ko eni. Mālō. Ko e fiha miliona ʻoku tanu ʻaki e ngaahi hala. Ko ia, ko ia. ʻIkai ke ʻi ai ha hala ia ʻe tanu ʻi Matuku, ʻikai ke ʻi ai ha hala ia ʻe tanu ʻi Kotu, ʻikai ke ʻi ai ha hala ia ʻe tanu ʻi Fotuhaʻa, ʻikai ke ʻi ai ha hala ia ʻe tanu ʻi Tungua, ʻikai ke ʻi ai ha hala ʻi ʻOʻua, pea aʻu pē ki ʻOtu Muʻomuʻa. Ko ia. Ko fē ha ʻinasi e vahevahe tatau ʻoku tau talanoa ki ai? He kapau ʻe fakakalaisi ʻetau meʻa, taʻevahevahe tatau. Ko ia. Ko e kiʻi lave pē ki ai, ʻoku ou ʻiloʻi pē ʻoku loto ʻa Tēvita ke hū mai. Ko ia Tēvita, ʻoku ʻatā pē ke hū mai ʻo. Ko e kiʻi mahuʻinga pē ia, mahuʻinga ia pē he meʻa ʻoku lave ki ai ia. Oh, I'm sorry. Ko ia. ʻOku mahuʻinga ia pē meʻa ʻoku lave ki ai ʻa e fakafofonga, Siua, ʻo fekauʻaki pea mo e meʻa ko eni ʻoku ne tui ki ai, ko e ʻoange faingamālie ki he kakai, ke nau maʻu e monūʻia ʻo e fai ha foʻi ngāue. Ko ia. Pea ʻoku ʻikai ke fuʻu tokanga au ki he tuʻunga fakaʻekonōmika ʻo e ʻoange faingamālie ko ia. Ko ia. Ka ko e faʻahinga pride ʻoku maʻu he tangata Tonga, ʻi hano fakatupunga ha faʻahinga empowerment. Ko ia. Hangē ko eni fokotuʻu ko ē Siua. Ko ia. ʻOku kau ia ʻi hono tokoniʻi ke fakaivia ʻa e Tonga mo ʻene ala meʻa, ke ngāueʻi he Tonga ʻa hono fonua, Ko ia. pea ne tuʻu laukau naʻa ku ngāueʻi hoku fonua. Ko ia. ʻIkai ko ha faʻahinga tangataʻi fonua ʻoku tangutu pē hoku nima ʻo fakaongoongo ki ha taha ke ne fai e meʻa maʻana. Ko ia. ʻOku ou tui ʻaupito au ki he foʻi ngāue, ki he foʻi fakakaukau ko ia. Pea ʻoku pehē ʻeku sio au ki Tonga. He ʻoku ou ʻilo ʻoku tanu ʻi Tonga ʻa e monū lahi. Ko ia. Ko ʻeku lele atu ko ē he taʻu ʻa taʻu ʻeni ʻe tolu mei ai. ʻEku lele ko ē mei Fuaʻamotu ko ē lele atu ki Nukuʻalofa. Ko ia. Meʻa fakaʻofoʻofa moʻoni. Ke u sio ʻi he fanga kiʻi māketi he veʻe hala. Ko ia. Pea u ʻalu atu ki homau ʻapi, ke mau kiʻi nofo ʻaki meʻa naʻe fai. Pea ʻoho mai pē ʻoku ou pehē hake ʻa e tama ka na ō mai tamai. ʻE matāpule. ʻOku ʻi ai ha kiʻi koini hena ke mau ʻaka meʻa ke ma maʻu ʻoku ma fiekaia. Ko ia. Naʻa ku ʻohovale ʻaupito he faʻahinga fakakaukau ko eni. ʻOku ʻikai ke u ʻohovale au he founga ko ē fetuʻutaki, ko e meʻa pē ʻoku ou anga pē tautolu ki ai. Ko ia. Ka ko e faʻahinga paradigm, pe ko e mindset ʻo e Tonga, Ko ia. ʻoku fakatuʻutāmaki ia ki he anga e fakalakalaka, ʻi he fakatafaʻaki pē. ʻEkonōmika pe ko ha fakatafaʻaki pē. Ko ia. Naʻa ku ʻoange pē kiʻi koini. Ko e meʻa naʻa ku fakakaukau ko ē ki ai. Ko e hā e meʻa kuo fiekaia ai e ongo matāpule ko eni. Kae hili ia ʻoku ou lele mai he hala. Meʻa fakaʻofoʻofa moʻoni ko e matala e sāfā he veʻe hala. Fakaʻofoʻofa atu, ē. Pea ʻoku ou tui. Ko e taha ia e ngaahi feingaʻanga ʻa Tonga. ʻOku hangē ʻoku lau pē ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa kae hili ia ʻoku ou sio ko ē ki ai. ʻOku lahi pē feingaʻanga ia. Ko ia. Ka ko e faʻahinga fakakaukau ko ē ʻoku ʻalu ko ē mo Siua, ke empower e kakai. ʻIkai ke ngata pē kapau nau ō tanu honau uafu. Kae empower e kakai ke nau ō ngāueʻi honau ʻapi tukuhau. Pea mo e ngaahi ʻapi tukuhau ko ē, ke lava ke vilo mai monū ko ē ʻoku ʻosi tanu ʻe he ʻOtua he kelekele ko Tonga. Ko au, ko e tangata ngoue ʻi Hawaiʻi. Tangata ngoue ʻi Hawaiʻi. Ko ia. Ko e meʻa faingataʻa atu. Ko e ngoue ko ē ʻo Hawaiʻi ni, ʻoku ʻi ai pē hono ngaahi meʻa. Kuo pau pē ke fuʻifuʻi. Kuo pau ke totongi e vai. Kuo pau pē ke ʻi ai e ngaahi kemikale mo e hā lahi atu. Ko ʻeku sio ko ē ki Tonga, ko e tō pē fuʻu manioke, ka te ʻalu kita ia mo haʻu pē huohuo. ʻIkai ke u taʻaki ai, ʻoku ʻikai ke u ʻilo au pe ʻoku fakafounga fēfē ʻa e faʻahinga tāpuaki ko ia, ʻikai ke loko ia ha vai ko e hanga pē ki langi. Ka te sio kita he māketi, he fakaʻofoʻofa e veʻehala, he fua, he fakaʻofoʻofa e meleni mo e ʻāvoka mo e lesi mo e niu, ʻa e ʻufi, ʻa e manioke, ʻa e kūmala. Ko ia. Ko e toe pē eni. Ke ʻalu ʻa Siua, pea mo Talo ki loto ki he fale, pea na kole ki he puleʻanga. Kole ki he puleʻanga. Ke fai ha founga, ke fakaʻaonga e fua e fonua. Ko ia. Ke ʻi ai ha māketi ke ʻave ki ai. Ko e faʻahinga empower ia, ke empower atu, pea ʻoku ʻi ai ha meʻa. Kae kehe, ko ʻeku lave pē he meʻa ʻoku fai ki ai ʻa Siua, ʻoku ou saiʻia pē he foʻi fakakaukau ko ia. Ko ia. ʻI lave atu, Sylvester. ʻIo, ʻio, talanoa mai koe. ʻIo, ʻuluaki pē Sylvester. Ko ia. Ko ʻeku kiʻi lave atu foki ʻanenai hoʻo fehuʻi pea hangē kiate au ʻoku ke faingataʻaʻia ke toe ʻomi ha fehuʻi kia au. ʻOku ke faingataʻaʻia koe. Ko ia. ʻOmi pē koe ko e hā pē meʻa ʻoku ke fie fehuʻi mai. Ko ia. Ke u lave atu au ki ai. Mālō. Ko e meʻa foki ko eni ʻa eni ʻoku talanoa ki ai ʻa Siua. Ko ia. Naʻa tau kamata mai foki ʻi he ngaahi taʻu kuo hili ange. Ko ia. Pea mo e foʻi fakakaukau ko ia ko e global warming. Ko ia. Pea hangehangē pē ʻoku ʻikai fuʻu loko mahino. ʻUnu mai pē taimi mo e sio ko ē ko ē ʻa e kau saienisi mo hono saveaʻi ko ē ko ē. Ko ia. ʻA e hanga he māfana ʻo hiki hake e ngaahi fuʻu ʻaisi ko ē ko ē he ongo pole. Ko ia. Pea tau aʻu mai leva ki he foʻi taimi kuo kamata ke toe fakatokangaʻi ange he kau saienisi pea mo e kakai ʻa e climate change. Pea tau ʻunu mai ai ʻo aʻu mai ko ē ko ē ki he pupu hangē ha mataʻi helu. ʻA e ʻū crisis ia, pea nau hanga leva ʻo tala mai, ko tau mavahe mei he global warming, Ko ia. Tau mavahe mei he fakakaukau ko ē ko ē ʻo e climate change, kuo tau aʻu mai ki he ʻaho ni ʻoku tau mata ki he mata, pea mo e climate crisis. Ko ia. Sai. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko he ʻaho ni ki Tonga? Kuo tauteaʻi ʻa Tonga ʻi heʻenau hoko pē ʻanautolu ko e konga ʻo hēvani ʻa e foʻi piliote ʻi he kolope. Tauteaʻi ʻaki ʻa e climate crisis. Kae hili ange ko ia, ko e ʻunuaki ko ē ko ē ʻa ē naʻe hoko fakamāmani lahi. Ko ia. E Industrial Revolution ni. ʻA e ngaahi fonua ko ē ko ē naʻa nau teke ʻa e ukamea mo e hā fua ki he langa fakalakalaka. Siaina, 1.4 piliona he taimi ni. ʻInitia, 1.3 piliona he taimi ni. ʻAmelika, 300 tupu miliona he taimi ni. Ko e ngaahi ʻū fonua lalahi ko eni. Hoko ai ʻa e puhi ko ē ko ē ʻa e fuʻu siminī pē taha, ʻe tānaki kātoa e fanga kiʻi tungaveve mo e fanga kiʻi kohu ko ē ʻa Tonga. Mahalo ʻe taʻu 10 feʻunga mai mo e foʻi puhi ʻa e fuʻu siminī ʻe taha he ʻū feituʻu ko eni he taʻu kakato. Ko ia, ko ia. Ko e meʻa ko ē ko ē ʻoku ou fie ʻamu ʻomi ki loto. Ko e tangata ko eni, ko e tangata taukei eni hono malaʻe. ʻA eni ʻoku ne fakatalanoa ki ai kamata he efiafi ni. Ko ia. Ka ko e ʻuhinga ia ʻoku tuʻu atu ai fakataha pea mo e network ʻi Kalevaakai. Ko ia. ʻOku mau poupouʻi e ngaahi tefitoʻi moʻoni fakaʻotua. Tatau. Ngaahi ʻū values. Ka ʻoku mau takitaha teke ʻa ʻene platform ko e ʻuhinga he ʻoku mau tuʻu tauʻatāina takitaha. ʻOku kehe fiemaʻu ʻa e vāhenga ko Siua, mei he fiemaʻu hoku vāhenga. Ka ʻi he taimi tatau ʻe Solo, ʻoku ʻomi kimautolu ʻo fakatahaʻi, ke mau network, pea ke tau network mo māmani kotoa. Ke appeal ʻaki ʻa e foʻi meʻa ko eni, Tonga ʻe Siuele Pasifiki, ʻikai ke ʻi ai haʻane kaunga ʻe taha ki he global crisis. Kae tauteaʻi ʻa e siʻi kiʻi Siuelia ʻi he hā, mei he ngaahi ʻū fakapāhia ko eni ʻa e ngaahi fuʻu fonua lalahi. ʻA ia ko e hā e meʻa ʻoku totonu ke hoko, totonu ke ʻi ai ʻa e monūʻia maʻa Tonga. Pea ko e monūʻia ko ena kau ai ʻa e meʻa ko eni ʻa eni ʻoku nau fai ki ai ʻetau fakatalanoa ʻanenai, ʻomi ha faingamālie ʻo Tonga ke maʻu ʻenau kuatā ʻAmelika. He naʻe ʻikai ke kau ʻa Tonga ia, hoʻomou tutututu, ka mau uesia ai kimautolu. Mālō, mālie ʻaupito. Kiʻi faingamālie ke u tānaki atu. Ko ia, tānaki mai koe. Sylvester, fakamolemole atu he tali ʻa Talo. ʻI heʻene talanoa ko ē ki hono puipuituʻa. Ko ia. Naʻa ku ʻosi kole ange pē au kia Talo, Talo, ʻoku ʻilo lelei ʻe au ia ʻa e natula ʻo Talo. Ko ia. Ko e tangata ʻoku ʻikai ke loto ia ke ne fakamatala atu ʻa e meʻa ko ē ʻoku ne lava. Ko e tangata ʻoku loto pē ia ke ne fakaʻaliʻali ʻa ʻene ngāue. Ko ia. ʻOku tuʻu ia ki he lau ʻa e kau papālangi. ʻOku leʻo lahi ange ngāue ia he fakamatala. Ko e taʻu eni meimei 20 ʻeku haʻu ki ʻAmelika ni. Ko ia. Pea u maheni mo Talo. Ko e ngaahi meʻa lalahi ʻoku lava he tangata ko eni, te u fika ʻalu ake kiate au Sylvester. Ko ia. Tangata tokoni moʻoni eni ki he kakai kotoa pē. ʻOku ʻikai ko ha meʻa foʻou ia kia Talo. Ko ia. Ko ʻene moʻui pē ʻana ia. Pea ko e fokotuʻu ko eni ʻo e network ʻa ʻIkale Vākai ʻo e ʻUnivēsi, ko e fakasino ia ʻo e moʻui ʻa Talo mo Siua. Ko ia. Ko e ngaahi vīsone ko eni ʻoku ke fanongo ki ai, ko e ngaahi meʻa ʻoku mau talanoaʻi tuʻo lahi, he taʻu lahi. Ko ia. Pea ko e fakamāʻopoʻopo e talanoa, mou feinga ke mou hū ki he Fale Alea ke mou kau hono aleaʻi ko ē ʻo Tonga. Koeʻuhi he ko e tukituki ko ē ʻe fai he matapā, Ko ia. kuo pau ke tukituki ia mei he loto fale ʻo e puleʻanga. Ko ia ai kāinga Tonga, ko koe ko ē naʻa ke feʻiloaki pea mo e faʻahinga ʻofa mo e faʻahinga tokoni naʻe fai ʻe Talo kia koe, ko koe pē te ke fakamatalaʻi ʻa e puipuituʻa ʻa Talo. Mālō. ʻO mālō atu Sylvester. Mālō ʻaupito. ʻOku mahuʻinga ʻaupito pea ʻoku moʻoni ʻaupito e fakatalanoa ʻoku mou fakahoko mai. Naʻe ʻikai ke fai hano liʻekina ko e Talo ko e, ʻoku pau pē ke foki atu ʻa e konga kiate koe, ko e konga foki eni Talo naʻa ke talanoa ki ai ʻi hoʻo talanoa ko ē ʻaho ni, naʻa ke fakamatala foki he konga ko eni e green card. ʻA ia naʻa ke pehē ʻoku ke taumuʻa ʻaki ke hoko ʻa Tonga, ke lahi ʻa e maʻu ko ē ʻe Tonga ʻa e green card ki ʻAmelika. Ko e ʻuhinga he ko ʻene maʻu pē ko ia, naʻa ke talanoa he polokalama kuo ʻosi, pea mo e polokalama ko eni, ko ʻAmelika, ko e fonua ia talaʻofa, ko e fonua ia hone, pea ʻoku mau tui kotoa ki ai, ʻoku moʻoni ʻaupito. Ko kimautolu ko ia ʻoku nofo he ngaahi fonua ko eni, hangē ko Tonga, ko ʻAositelēlia, ko Nuʻusila ni. Ko ʻemau fakakaukau ko ē ke fai ha faʻahinga ngāue pe ko ha faʻahinga meʻa ʻoku fiemaʻu ke fai, ke fiemaʻu ha paʻanga. Kuo pau ke mau ngāue, ke ngāue, ngāue. ʻI he ngāue, ʻa eni ʻoku mau ō ʻo fakahoko kapau te ngāue ʻi he ʻōfisi. Ko te tātānaki ha māhina ʻe fiha, kae toki lava maʻu ke totongi ʻa e meʻa ko ē ʻoku te fiemaʻu. ʻOku ou fakatalanoa ka tange foki, fakatalanoa hua ki he kakai heni. ʻOku ou faʻa ʻalu atu ki ʻAmelika, ʻoku ou sio ki ai ʻoku ou talaange, ko e ʻā pē kakai ʻe tokolahi, pongipongi sio ki he ʻao, ʻoku ʻi ai e ngaahi fuʻu kato paʻanga ai, tau lele ki he ʻapi ko ē, lingiʻi e foʻi laʻisi mai, mo ʻai e foʻi ngāue ai, pea ʻosi foki mai nautolu, maʻu ʻenau 8,000 ʻanautolu, 10,000, 30,000 atu e niʻihi. ʻA ia ko e fakakaukau foki ia, kapau ʻe ʻalu atu ʻe lahi e kakai e green card ko ē ʻi Tonga, te nau tō ki ʻAmelika, pea ʻoku tau sio tautolu ko honau kahaʻu ko ē, ʻe maʻu ʻenau moʻui mo e faingamālie. Ko e meʻa ʻoku ou kole atu au ʻe Talo, kātaki ange ʻo toe kiʻi fakamahino ange, ʻe anga fēfē hono maʻu ʻe he kāinga Tonga ko eni ʻa e green card. ʻOku ʻikai foki ha meʻa faingofua, ka ʻoku ou ʻilo ʻoku ʻi ai pē founga ia ʻoku ke taukei he ngaahi fuʻu taʻu lahi ko ena ʻi ʻAmelika. ʻOku ʻe anga ko e hā e meʻa te ke fai ki he kakai ʻo Tonga, ke makatuʻunga ai ha maʻu haʻanau green card. Ko e ʻuluaki founga pē eni naʻa ku lave ki ai ʻanenai. Ko ia. Ko e falala ki he ʻOtua. Mālō. ʻAisea vahe 40 veesi 31. Ko e taha ia e ngaahi ʻū potu folofola ʻoku tuʻuaki ʻe he ʻIkale Vakai. Mālō. ʻA ia, hoko atu pea mei ai, ʻoku ʻi ai hotau tuʻi mo hotau houʻeiki. Ko ia. Ko e tukituki ko ē ʻo e matapā ke fakaava, kae ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ia ʻe toe ivi lahi ange. Ko ia. Ka ko hono fakahoko ia ʻi hotau tuʻi pea mo e houʻeiki ʻo e fonua. Ko ia. Ko e fakahoko ko ē ʻo e kole Savesitā. Ko ia. Ko e meʻa ia ʻaʻau, mo Maumalanga, mo Tēvita Toafa, mo Siua, mo tautolu kātoa. Ko ia. Mo e fakafoufounga kātoa ko ia, fonu ʻetau kau loea tōtō atu ʻi Tonga. Ko ia. ʻOku ʻi ai hoku tuofefine ko ʻAlisi, ko e ʻofefine ʻo Afeaki. Ko ia. Taumoepeau, hangē te au Taumoepeau. ʻOku ʻi ai Tēvita Tupou, ko hoku tokoua ena ko Clive Edwards. Ko ia. Ko e fuʻu kau paipai ia naʻa ku manatuʻi heʻeku kei Tonga. Pea ʻoku ou tui fonu mo e kakai ʻaupito ʻaupito ʻi he ngaahi ʻaho ni. Ko ia. Te nau hanga ʻo fokotuʻutuʻu e meʻa ko ia, ko hangē ko ha foʻi lole, hangē ko ha foʻi ice cream Nuʻusila. Ko ia. Ko ia. Ko e meʻa ko ē ʻoku ʻuhinga e fakatalanoa Savesitā. Ko ia. Kiʻi meʻa noa ia. Ko hono ʻuhinga ʻoku ou pehē ko e meʻa noa ia, he ʻoku tala mai ʻe he ʻIkale Vakai ia, ko e fuakava ko ē ʻa e Tonga. Ko ia. Ke nau haʻu ki ʻAmelika ʻo maluʻi e ngaahi tefitoʻi moʻoni fakaʻotua. Ko ia. He ko ʻAmelika ni pē ʻe muʻomuʻa taha mei ai hono tāpalasia ʻa e ngaahi tefitoʻi moʻoni fakaʻotua. Ko ia. ʻOku ʻikai ke u ʻilo pe naʻa ku lave he polokalama ko eni, 2005, naʻe fakapaasi ʻa e mali ʻi he vahaʻa tangata mo e tangata, fefine mo e fefine. Mei fē? Massachusetts. Naʻa ku lave ki ai Savesitā. Ko ia, ko ia. Naʻa ku ʻosi lave ki ai. ʻIkai? ʻI he polokalama kuo ʻosi. 2008, haʻu ki California. Ko ia. Ē? Ka ko Massachusetts ē, Boston, ʻa ē ʻoku ʻi ai ʻa e hā, Hāvati. Ko e fika ʻuluaki ʻa ʻAmelika ni. Fika ua pē ʻa eni ʻoku ʻi Palo Alto ʻi San Francisco, Stanford. Ko ia. Ko e ngaahi fuʻu state ʻa eni ko ē ʻoku ʻi ai fuʻu kau poto matiketika ko ē ʻo e fonua. Ko e ngaahi state ia ʻoku nau teke ko ē ke tāmoloki ʻa e ngaahi tefitoʻi moʻoni fakaʻotua. Ko ia. Ka ko hai te ne hanga ʻo maluʻi, ʻOtua mo Tonga ko hoku tofiʻa. Tuku fakaholo mai tukutuku laumea, mei he ʻuluaki fā ki he kuonga hono ono, mo hotau kakai. Ko ia. Te nau tuʻu ʻi fē, tuʻu ʻi ʻAmelika mo māmani. Maluʻi e tefitoʻi moʻoni fakaʻotua. Ko e ʻuhinga Savesitā. Ko ia. ʻOua te ʻai ha meʻa ē ko e ʻai fakapoto. Ko ia. Tuku ia. Tau ʻai ʻe tautolu e foʻi moʻoni, ʻa eni ʻoku tau talanoa ki ai he efiafi ni. Ko ia. Ko e ʻū meʻa fakapoto kuo pau ke fakahoko ia. Ko e ngaahi kuo pau ke ʻave ʻo sitapaʻi ʻi he ʻū meʻa ko ē ʻo e puleʻanga ʻAmelika. Ko ia. Ka ko e toʻukupu ʻo e ʻOtua, ko ia te ne hanga fakahoko. Ko ia. ʻA e tāpuaki ko eni. He ko e tāpuaki ia ʻo e kakai Tonga. Naʻe folofola e ʻOtua kia ʻĒpalahame, ʻave ai ʻi ho kakai, ho hako, fufūʻi ki he ʻotu motu ʻe tahi. Toki ʻomi kinautolu he kuonga fakaʻosi ke tāpuakiʻi e toenga māmani. Tonga monūʻia, ʻa ena ʻoku tohi ʻete ʻita toafa. Toe haʻu pē. Mālō, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito e fakakaukau. ʻOku ou fakakaukau atu foki e kau tangata. ʻOku ou fakakaukau atu foki hangē ko eni ki tau pehē ko Tongatapu 7. ʻOku ʻi ai e kiʻi fāmili ʻe nima ai. ʻOku ʻi ai pē tokotaha ia he kiʻi fāmili. Foʻi toko nima ia. Nau siʻi fiemaʻu ʻe nautolu ke siʻi folau atu ʻa e kiʻi toko nima ko eni fānau he taha mei he ngaahi fāmili ko eni ki ʻAmelika. ʻO ke siʻi maʻu mai ha ʻalato ngāue ai, ke siʻi maʻu mai ha moʻui mo tokoni ki he fāmili. Ko e taimi ko eni ʻoku tau talanoa ko ē ki he green card, ʻoku toe mahiki ia mei he ʻalu atu ko ē e kiʻi fāmili ko eni, ʻa e fanga kiʻi toko nima ko eni, ko ʻenau fakakaukau pē, ko ʻeku ʻalu pē, ʻai pē ʻeku kiʻi visa ʻeveʻeva ke ʻalu pē ʻo ngāue pea u foki mai. Ko e taimi ko ē ʻoku tau pehē atu ai ko ē, ʻoku ʻi ai mo e faingamālie ia ke maʻu hoʻo green card ʻa e ngaahi fāmili ko eni, ko e fuʻu meʻa lahi ʻaupito ia heʻeku fakakaukau atu. Sylvester. Ko ia. Kiʻi sai pē ʻa e visa ia ko ē ki ʻAmelika. Ko ia. Ko e talanoa ko eni ʻoku fai ia ʻe tautolu he efiafi ni, ko e green card, ko ia, maʻa e Tonga kotokotoa pē. Ko ia. Kapau pē ʻoku ʻi ai ha taha ko e Tonga, ʻoku ʻi ai ʻene green card. Green card. Ko e taumuʻa ia. Ko ia. Sylvester, sai pē kiʻi hū atu. Kiʻi hū mai muʻa e Siua kiʻi tokoni mai. Ko u foki pē au ia ki he tafaʻaki ko ē naʻa ke fehuʻi mai kiate au. Ko ia. He ʻoku ou tui ko e meʻa ia ʻoku lahi ai ʻetau longoaʻa. Ka ʻoku ou loto pē ʻoku ou fakamāfana ʻaupito e toe tānaki mai ʻa ʻeta toafa pea ʻoku ou fiefia ai. Ko ia. Ko e meʻa eni ʻoku ou fakakaukau ki ai. Loto e kakai ia, ko ia, ke hanga ʻe he tuʻi ʻo foaki mai ha konga e mafai. Ko ia. Pea ko e taimi pē ko ē ʻoku nau maʻu ai ʻenautolu e mafai, ʻikai ke nau toe loto nautolu ia ke toe vahevahe mai mafai. Nau loto nautolu ia ke kukuku pē mafai ia ʻia nautolu. Ko ia. ʻIkai. ʻOku ʻikai ke pehē ia. Ka ʻoku ou loto ke u tali atu he, ke u toe tānaki atu pē he tali fakafoki naʻe ʻomai ko ē ʻe ʻeta toafa. Ko ia. Koeʻuhi he ko e kau ia he ngaahi meʻa ʻoku ou tui ki ai. Ko ia. Ko e meʻa ko ē naʻe lave ki ai ʻeta toafa ki he empowerment. Ko ia. ʻOku hoko pē ia ʻi he taimi ʻoku delegate ai ʻe he taki ha konga hono mafai ki hono kau muimui. Ko ia. Ko hono ʻuhinga ko ʻene falala kia nautolu. Pea ko e taimi ʻoku ʻalu ai e tokotaha ko ia ʻo fakahoko e ngāue, koeʻuhi ʻoku ne pehē pē ia, ē, ko au ko e pule au. Ko ia. Pea ʻoku malavalava leva ʻetau ngāue. Te u lave atu ki he kiʻi meʻa ko eni. Ko ia. He ko e meʻa ʻoku ʻikai ke tau loto ai ko ē. Loto pē tautolu ke ʻomai e mafai tuʻi, ka ʻikai ke tau loto tautolu ke vahevahe atu e mafai tuʻi. Ko e talu eni ʻetau tuʻu hake ʻi Tonga mo ʻetau kolekole pē, pea ʻoku ou tui pē te tau kei kolekole pē. Naʻa manatuʻi au e fakaʻalu atu ki māketi he fakaʻalu foʻou ko ē ʻa Tamahu. Ko ia. Kau polisi ke puke kau penipeni. Kau pehē loto pē. Ko ia. ʻAlu mo tolo puke kau penipeni ko eni taki tola taha ka tuku pē penipeni he puleʻanga ʻoku lau miliona. Ko ia. Ka ʻoku ou tui ko e taimi ko ē ʻoku tau fakahoko atu ai ki he ngaahi ngāue ki he kakai, ʻoku ou tui lahi ko e foʻi konga mahuʻinga taha ia. Pea ʻoku ou tui ki ai. Ko ia. Ko e taimi ko ē ʻoku ongoʻi ʻe he tangata e kolo, naʻa ku kiʻi lave ki he kiʻi polokalama ko eni kuo ʻosi. Ko e hā e meʻa ʻoku lava he sila pē lua ia tānaki pē miliona ʻi he uike ʻe fā. Ko ia. Ko e ʻuhinga pē ko e loto taha, ngāue fakataha, mo ʻenau ongoʻi ʻoku nau kau. Ko ia. Ko e taimi ko ē ʻoku ongoʻi ai ʻe he tangata Tonga ʻoku nau kau, ʻoku ou tui ko e foʻi meʻa mahuʻinga ia. Pea ko e ʻuhinga ia e pole ʻa e motuʻa ko eni, he ʻoku ou ongoʻi pē, pea ʻoku ou laveʻi pē, pea ʻoku ou ʻiloʻi pau, Ko ia. ʻe kau ʻa Haʻapai 13 ʻi he meʻa kotoa pē ʻoku ou sio ki ai. Fakafetaʻi. Mahalo ko ia pē. Mālie ʻaupito e fakakaukau ʻe Siua, pea mo pehē foki ʻa Mateitalo. Ko e fakakaukau eni ʻoku mahuʻinga kiate au naʻe ʻomai ʻe Mateitalo ʻanenai, heʻene fakamatala, naʻa ne hanga foki ʻo talanoa ki ki he liliu ko ē ʻa e climate change, pea mo e global warming ʻo hoko ia ko e climate crisis. ʻA ia naʻe talanoa mai ʻa Mateitalo ai ki he anga ko ē foʻi liliu ko ia. ʻA ia ko ʻetau sio atu foki, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ia ʻe kau tangata. ʻOku tau lava pē tautolu ʻo campaign ka te ʻalu Fale Alea, pe te u ʻalu atu au ʻo totongi hā mo e hā, te u hanga au ʻo fix e meʻa ko ē. Ko e ngaahi meʻa ʻoku te lava pē ʻo fai ʻi tuʻa. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ia, ʻoku toki lava ia ke te ʻalu kita teke mālohi Fale Alea. Ka lava fakahoko e ngaahi meʻa ko ia. Hangē ko eni ko e global crisis ko eni. ʻOku ʻi ai foki e kakai ia ʻoku nau pehē ʻi he Pasifiki. Naʻe totonu ke kau ʻa Tonga ia he ngaahi fonua, ke nau kole ki he ngaahi fonua mālohi, ke compensate nautolu, ke totongi fakafoki nautolu, he fuʻu kona ko eni ko nau maʻu, ko e ʻuhinga he, ko e ki ai ha, naʻe ʻosi talanoa ki ai ko eni ʻa Mateitalo ʻanenai, ko e ki ai ha fuʻu fale ngāue fēfē ia ʻi Tonga, ke tau tutu e ʻea ke hoko ai e kona. Ka ko e ʻuhinga foki, ko e ngaahi fonua lalahi, ʻoku lahi ai ko ē ʻenau kona. Pea naʻe totonu ke nau totongi nautolu pehē tokolahi, ʻe totonu ke totongi, ke nau hanga totongi fakafoki. Ko ia. Ko e konga ko ia. Ko ia. Te u ʻoatu e kiʻi foʻi fakalea ko eni. ʻOua muʻa ʻe hoko e fanga kiʻi mosimosi ko eni ʻoku ʻoatu ko e ʻuhinga ko e climate crisis ko ē ki Tonga, ko e lalapai, ko e hivahiva fakamohemohe ia ʻo tautolu. Hangehangē nai ha kiʻi foʻi hina huʻakau ʻa e pēpē, pea tātā hotau tuʻa, ke ʻoua te tau hanga fakatokangaʻi ʻa e meʻa ko ena ʻoku ke fakatalanoa ki ai he efiafi ni. Ko ia. Ko e ʻuhinga ko ē ʻeku lave ʻanenai. Ke compensate, ʻoku ʻikai tau fiemaʻu ʻe tautolu e paʻanga. Ko ia. Tuku atu pē ki mui. Ko e compensate ko eni ʻa eni ʻoku fiemaʻu ia, ʻomai ʻa e kuata ʻAmelika, maʻa e tokotaha Tonga kotokotoa pē. Ko e hā hono ʻuhinga? He tokolahi taha pē kakai Tonga ʻi ʻAmelika. Ko ia. Pea ʻoku lava ʻe he Tonga ko ē ʻi ʻAmelika ʻo sponsor ʻa e Tonga ko ē ʻi Tonga. Ko e paʻanga ē ka ʻomi ha 5 kilu ki ha fāmili, taʻu pē ʻe ua pe tolu, lava pē ke ʻosi. Ka ko e tāpuaki ko ē ʻe maʻu ʻe he fāmili ʻAmelika ko ē ʻoku nau haʻu ʻo kuata. Ko ia. ʻA eni pē Sylvester, ko ia, ʻoku ke tokangaʻi ʻoku hoko ko ē ʻi ʻAmelika ni. Ko ʻetau fānau Tonga eni kuo aʻu ʻenau ʻū contract ko ē heʻenau ngaahi ʻū talēniti ki he 50, 60 miliona. Ko ia. Ko e meʻa ia ko ē ʻuhinga ki ai e fakatalanoa. Ko ia. Pea kapau leva ʻe toe ʻi ai ha taimi te ke ʻomi maʻaku ʻanai atu ha hili ha kōmeni mai kau tangata, ko ia, te u fie lave atu ki he empowerment ko eni ʻa eni ʻoku fai ki ai e talanoa ʻanenai. Ko ia. ʻA ia, ko e, ko ia. Talanoa mai, ko ia. Ko e meʻa ko ena naʻe lave ki ai ʻa Talo fekauʻaki pea mo e ʻai ʻo e kakai faingamālie ʻo Tonga ko ē ki ʻAmelika. Ko ia. Ko e ngaahi huhu mamahi fakakaukau. Ka ʻoku ou pehē ki he kakai Tonga, ʻoku ʻi ai foki e niʻihi ia ʻoku nau ʻosi lī mai pē ʻa e ʻikai ia ʻoku teʻeki ai ke fāfeinga. Ko ia. Ko e ʻuhinga ʻoku nau pehē ko e hā e faʻahinga founga te u lava ai ke maʻu haʻaku visa. Ko ia. Ko e tangutu atu ko eni naʻe pehē pē mo au. Naʻe ʻikai ke u lave pe ko e hā e founga naʻe maʻu, ka ko e meʻa ʻe fai naʻe fai feinga. Ko ia. Ko e meʻa pē foki ʻe hoko ʻe lava pehē mai. ʻO, ko e ʻuhinga pē mau ʻai foki he naʻa mou tuʻuaki mai ʻe maʻu ʻemau visa. Ko ia. Ko e foʻi fakakaukau ia ka it'll take us and you guys ke lava ngāue e foʻi meʻa ko ia. Pea ʻoku ʻi ai e role ia ʻa e puleʻanga ke fai ai. Ko e fakatokangaʻi meʻa ko eni. ʻA e tokolahi ko ē ʻetau kakai Tonga ko ē ʻoku ʻuta ko ē ki Nuʻusila mo ʻAositelēlia ke ō ʻo toli. Ko ia. ʻOku kau lahi e puleʻanga ia ai. Ko e hā nai ʻoku ʻikai ke fakakaukau ai e puleʻanga ke maʻu ha faʻahinga faingamālie tatau ki he kakai ke ō mai ki ʻAmelika ʻo fai meʻa tatau. ʻI he pōta ko eni ʻo ʻAmelika he taimi ni, ʻoku ʻi he kilu ki he miliona ʻa e laine e kau Mexico, ki heʻenau ō mai ko ē ki ʻAmelika ni. Ko ia. ʻOku ʻikai ke toe kehekehe e kakai ko ia mo e kakai Tonga. Ko e faingamālie ko ē, ko e meʻa pē ʻoku kehekehe ai ko ʻenau fonua kelekele taha. Ko e meʻa pē ʻa Tonga he ʻoku vahaʻa taha. Ka ʻoku totonu, ko e puleʻanga ʻAmelika, ko e puleʻanga ko ē ʻAmelika he taimi ni, ʻoku nau poupou ʻe nautolu ʻa e haʻu ko ia. Pea ko e ngaahi makatuʻunga, pea ʻoku ʻosi fai pē ki ai e sio ʻa e ʻIkale. ʻOku haʻu he ako, ʻOku ʻi ai e haʻu ʻi he ngāue fakaneesi, ʻoku ʻi ai e haʻu ʻi he ngāue faka-professional, ʻi he ngaahi skill kehekehe. ʻA ia ko e ngaahi meʻa kātoa ko eni, ʻe lava ko e founga ia ke fai mai ai ʻeku. Pea ʻikai ngata ai, ʻi ai mo e ngaahi founga fakalūkufua ʻo fekauʻaki pea mo e ʻilo mo e taukei ʻa e kakai. ʻOku ou tui au, ko e fuʻu fonua lahi ʻaupito ʻAmelika ni ngaahi faama, ʻe ʻi ai e kakai ʻe lava ʻo ngāue faama. Mahalo pē ʻikai ke ʻo toli ʻakau, kae tapuaki pea mo e tau talanoa te nau faama ke fakamanu tokoni ke mo e ngaahi meʻa pehē. Ka ke, ko ʻeku kiʻi lave atu pē au ki he meʻa ko ia he ʻoku ou tui ke ʻoua naʻa fai fangē ʻoku tau nofo pē Tonga ʻo pehē heʻikai ke lava. Kuo pau ke lava he ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi faingamālie. Pea ʻoku ʻikai ke lava ʻe ʻAmelika ni ia ʻo maʻu ha kakai ke fai ʻenau ngaahi meʻa ko ia. Ko e meʻa ia ʻoku moʻua ai e kau pisinisi, he nau fakahū taʻetotongi mai, taʻefakalao mai kau Sipenisi, ke ō mai ʻo fai e ngāue ko ia. Ko hono ʻuhinga ko e ʻikai ke maʻu ha kakai feʻunga. Ka ʻoku ou tui, pau te tau loto lahi kātoa pē Tonga kotoa, fakataha pea mo e feinga ko eni ʻoku fai ʻe he ongo tangata ko eni, te tau kaungā kau, ʻo tau tui ki ai. ʻE ʻi ai e faingamālie ʻe ava mai ke aʻusia e ngaahi meʻa ʻoku fai ki ai e talanoa. Mālō ʻaupito, Solo. Ko ia. Mālō ʻaupito ʻe Tēvita e tokoni mai. Ko ʻene foki ko eni ki he konga ko ia. Ko ʻeku, kātaki pē ko ʻeku feinga pē ʻaku ia ke clarity, ke maʻu e clarity ki he kakai, ki he kāinga ko eni ʻoku nau fanongo, ke nau hanga ʻiloʻi. ʻA ia ko ʻeku tui mahalo ko e naʻe huʻunga atu ʻeku fehuʻi, ʻi heʻeku fakakaukau au ia ʻoku ʻi ai ha foʻi project, ha foʻi policy pau, ʻoku fakapapauʻi ko e policy eni ʻe ngāueʻaki, ke fai ai e foʻi ngāue ko ia, ke maʻu ai ʻa e green card. Ka ko e meʻa ko eni ʻoku ou maʻu he fakamatala he taimi ni, he hangē ko ʻeku mou fakamatala mai kau tangata. ʻOku lahi e ngaahi founga, ka ʻoku ʻi ai mo e ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ke tau ngāue kotoa ki ai, pea kau ai mo e lotu ko e meʻa mahuʻinga ia, kae lava ʻo lava e foʻi founga ko ia. ʻOku ou tui mahalo ʻoku mahino ʻa e fakakaukau ko ia kiate au he taimi ni, pea ko e mahalo pē ʻoku mahino. Sylvester. Ko au. Ko e kiʻi lave atu muʻa. Ko ia. ʻI hoʻo tala fili ko e pehē pē ʻoku ʻi ai ha, naʻa ke pehē ko e ʻoku ʻi ai ha founga pau. Ko ia. Kau fakapapauʻi atu ai pē ʻe au. Mālō, mālō. Fakatokangaʻi ange ko e fokotuʻu taumuʻa ko eni ʻoku fai, ko e taumuʻa fakaʻānaua. Ko ia. Ē? Ka ko e founga pau ʻio, ko e tama ko ē ʻi ʻolunga. Ko ia. Mo e fuakava ko ē naʻe fai he ʻuluaki fā. Pea mo hono kakai mo e ʻOtua, ʻOtua mo Tonga ko hoku tofiʻa. Ko ia. Ko e pau taha ia. Pea ʻe lava ia. Ko fē ʻe lava ai, ē? Ko e meʻa pē ia ʻa e tama ʻi ʻolunga. Ka ko e hā e meʻa ʻoku tau fiemaʻu kia tautolu? Ke tau tuʻu ʻo fai ʻa e ngāue. Ko ia. ʻI ai e kiʻi kupuʻi lea ʻa e kau papālangi ʻoku pehē. There is a difference Ko ia. between the one who has a dream and the one who is a dreamer. Ko ia. ʻOku ʻi ai e faikehekehe ʻo e tama ko ē ʻoku ʻi ai ʻene misi, mo e tama ko ē ʻa ē ʻoku mohe misi. Ko e hā e difference ko ia? The one who has the dream gets up and do something about it. Ko e tokotaha ko ē ʻa ē ko e dreamer dreams on. Ko ia. Ko e tama ko ē ʻoku ʻi ai ʻene misi ʻoku tuʻu ʻo hā? ʻAkahi, matuaʻi. Tui e matapā ke ava. Ko e tama ko ē who is a dreamer, ʻoku tokoto pē fusi ʻa hono kafu ʻo tuputupu leva fonua, ko e meʻa pē ʻoku hoko mai ai, ko e tupu hake ʻa e kumala, mo e hā fua ko e mateloi, mo e hā fua e ʻū meʻa ko ia. Ko ia. Mālō, mālō ʻaupito ē, Mateitalo e tānaki mahuʻinga ko e fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e tānaki ko e hangē ko e lau ko e fakamāfana ʻetau vahevahe pea fakaʻofoʻofa mo e tānaki. Ko e kiʻi konga eni. ʻOua naʻa ngalo hoku kiʻi taimi ko ē Sylvester. Ko ia, ko ia. Te u ʻoatu e foʻi taimi ai ē Mateitalo ke talanoa mai ʻi he empowerment. Ko e foʻi fehuʻi fakaʻosi pē eni ʻaʻaku eni he konga ko eni ē Siua. ʻI he konga ko ia ʻo e climate change, ʻo e konga ko ē ʻoku ke mahuʻingaʻia ʻi he ngaahi uesia ko ē ʻoku fai ʻe he natula ki he fanga kiʻi ʻotu motu. ʻOku ʻi ai haʻo faʻahinga taumuʻa pe ko ha faʻahinga polisī ʻoku ke fakakaukau ke ke fakahoko ʻi Fale Alea ke lava ʻo tokoniʻi pe maluʻi e fanga kiʻi motu ʻo Haʻapai 13 mei he uesia e natula ko eni? ʻOku mate mai hoʻo ʻotiō. ʻO ia, ko ena moʻui. He ʻoku lave mai ko ia ki he konga ko ia, ka kuo nau ʻosi tuku mai ko ē ʻanenai, ka ko e konga ia ʻaku ko ē ki heʻeta polokalama hoko, ki he polokalama ko ē naʻe polokalama Leipa, ka ʻoku sai pē ke u hoko atu ai pē au ia ai, he ʻoku ke fehuʻi mai, ko e loto ke ʻalu e meʻa ni ʻoku taʻe fakatali ki ai. Ko e savea ʻoku fai ʻe ʻAmelika ni ko ē ki he ngaahi fakatuʻutāmaki ʻoku hoko ʻi he ngaahi feliliuaki ʻa e ʻea, ʻo hoko ai e ngaahi palopalema ko eni ʻi Tonga. ʻOku kau ʻa Tonga he motu siʻisiʻi taha. Pea toe kau pē ʻa Tonga he motu ʻoku siʻisiʻi taha ai ha tutu ha meʻa ke fakaʻuliʻi e ʻea. Ē? Pea ʻi heʻene pehē leva, Sylvester, ʻoku ʻiloʻi ka ʻoku hū ki Fale Alea ʻapongipongi. Ko e lava ʻe he Puleʻanga Tonga ke nau hanga ʻo ʻeke meʻa ko ē ki māmani. Kau ai ʻa ʻAmelika ni, kau ai ʻa Siaina, kau ai ʻa Lūsia, kau ai mo e ʻū feituʻu kotoa pē ʻoku nau lolo. Ka ʻoku hangē foki ko e fakatalanoa naʻe fai ʻe Maʻu ʻanenai ko Tēvita. ʻE lava e ngaahi meʻa ē ko ē ko e taimi ko ē ʻoku tekeʻi ai ko ē ʻi loto Fale Alea, ʻoku fakapuleʻanga ia. Ko e foʻi teke ʻa taua ko eni he lele ko eni he kemipeini. Ko e talanoa pē eni, ka ko e taimi ko ē ʻoku ʻi loto ai. Ko e foʻi tekeʻi fakapuleʻanga ko ia, manatuʻi ko e talanoa ia ko ē, ko e talanoa fakavahaʻapuleʻanga ia. Pea ʻoku ʻi ai e foʻi monūʻia ia ʻo Tonga, ʻoku nofo pē ia ʻi Tonga ka ʻoku siʻisiʻi pē hono talanoaʻi ʻona. Ko e fuʻu monūʻia ko ia, Sylvester, ʻe lava lelei ia. Kau tangata, mālō ʻaupito ʻa e fakatalanoa. Pea ʻoku ou tui mahalo ko ʻetau taimi, ʻe te u toe tuku atu pē e faingamālie ke tau toe lele pē ʻetau kiʻi foʻi takai. Ko e ʻuhinga ke mou lea mai, ko e ʻuhinga, tautautefito kia Mateitalo, naʻa ne fakaʻamu ke ne talanoa ʻi he fakaivia, empowerment, ko e ʻuhinga ʻoku ʻi ai e meʻa mahuʻinga ai. Pea Mateitalo, ʻoku ou tuku atu e faingamālie ko eni, ke ke talanoa mai ʻi he kaveinga ko ia. Ko e fakaivia ko eni ʻoku ou fakaʻamu ke talanoa ki ai, ʻa e fakaivia ʻo e private sector, ʻo e fāmili. Hili ko e taʻu hono ua naʻe tuku taufetuli ʻa māmani ki he superpower. ʻE ʻi ai e ongo fonua lalahi ʻe ua, Lūsia mo ʻAmelika. Ko e hā e meʻa naʻe tuʻu ʻaki ʻe Lūsia? Kominiusi. ʻOmi ʻa e meʻa kotokotoa ʻa e ngaahi fāmili, tānaki ia he kau ngāue ʻa e puleʻanga. Pea toki tufotufa atu. ʻAlu atu ua, ʻa Talo ia, naʻe ʻi ai ʻene kiʻi pulu ʻe 10, pea ʻomi ko ē hoku ʻinasi ʻoku ia, ko e hiku e pulu. Hā e meʻa naʻe hoko ai, mamahi lahi ʻa Talo. Ē, ko e ʻuhinga ne ʻave pulu ʻe 10 kae ʻomi e topu vaʻe ia. ʻAlu pē taimi mo e hā, holo ʻa e ivi ʻo e kakai, ʻenau excitement ko ē ke ngāue, tūʻulu ʻa Lūsia. Hanga ʻe ʻAmelika ʻo taukaveʻi ke nau invest ʻi he private sector. Pea ko e taha ngaahi polokalama ʻa ē naʻe fokotuʻu ai, ko e Small Business Administration, SBA. Ke fakapaʻanga ha meʻa ʻoku tokanga ki ai pe fie pisinisi ki ai e fāmili. Ko e meʻa ia naʻe hoko, holafa, hūfanga he fakatapu, ʻa e puleʻanga Lūsia. Nau kei fakaakeake ko eni ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Kae kei kake pē ʻi he ʻaho ki he ʻaho ʻa ʻAmelika. ʻO aʻu ki he ʻaho ni ʻoku nau kei tuʻu moʻunga ko e ʻuhinga ko e hā? Ko e empowerment. Fakaivia ʻo hai? ʻO e fāmili, ʻo e private sector. Pea ʻi he uike kahaʻu, Sylvester. Ē, ʻe tuku atu ai ʻa e foʻi fakaivia ko ē ʻo e fāmili kotokotoa pē ʻi Tonga. Ko ia. Fakaivia ʻo e fāmili kotokotoa pē ʻi Tonga, fakaʻekonōmika. Ka ko e master key ko ē ki he talanoa ʻa ē ʻe fai atu he uike kahaʻu, ki he fakaʻekonōmika, Ko ia. ʻoku hā ia ʻi he Malakai, vahe 3, veesi 10. Ko e foʻi master key ia. Pea te tau talanoa leva ki he founga ko ē ʻe maʻu ai ʻe he fāmili Tonga, ʻo tatau ai pē pe ko fē ha feituʻu ʻi Tonga, ʻa e paʻanga ʻe 2000 ke lahi ange he māhina. Ko hono ʻuhinga, ke holoki ʻaupito ʻaupito ʻa e māvahevahe ko ē ʻa e tamai mo e faʻē, ka nau maʻu pē ha ngāue fakataha ʻi Tonga. Ka ʻoku nau fie ʻunu ki muli, ʻalu fakataha pē. Ke ʻoua ʻe hanga ʻe Sētane ʻo uesia ʻa e ʻiuniti mahuʻinga taha ko ia ʻa e society, ko e fāmili. ʻOfa atu Sylvester. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito ʻa e fakatalanoa. Ko ia ʻoku ou tui mahalo ko ʻene konga ko eni kuo tau aʻu mai ki he, Tēvita. Kuo ʻosi ʻetau taimi ka ʻoku ou kole atu ke ʻomai muʻa haʻamou toe tānaki mai. Kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku taʻomia ʻi he fakatalanoa ʻoku fai he efiafi ni. Pea ʻoku ou tui ʻoku lava pē ke mo pick up lelei mai mei hena, lava ke mo hū mai ʻo fakamāʻopoʻopo mai ʻetau talanoa, pea mo malanga ki muʻa, pea toki ʻoange leva ha toe faingamālie fakaʻosi ki he ongo kanititeiti, pea tau toki tāpuni leva ʻetau polokalama he efiafi ni. Mālō ʻaupito, Sylvester, maʻu faingamālie. Ko ia. Siʻi ke u kiʻi lave ki ai. Ko hono ʻuhinga, manatuʻi ko e kuo ongoʻi ko ē ke anga ko ē natula ko ē ʻo e fili Fale Alea. Ko e nofo mai ko ē kakai, ʻoku lahi ʻenau ʻamanaki mai ki he kau fakafofonga. Ko ia. Pea ko e taimi ʻe niʻihi ia, ʻoku fuʻu ʻova ʻa e ʻamanaki ia ki he mafia ko ē ʻa e fakafofonga. Ka ko hono natula pē foki ʻona ia. Ko ia. Ka ʻoku ou tui au ʻi heʻemau campaign ko eni, ʻoku ʻikai ke ngata pē ʻoku ʻi ai e kiʻi fakakukukuku. Ko ia. ʻOku ʻuhinga, ko e ʻuhinga ko e ʻamanaki ko ia. ʻI he taimi tatau pē ʻoku ʻi ai e ngaahi fakakaukau ke ō ki Tonga ʻo utilize Ko ia. ʻa e meʻa ko ē ʻoku hoko ʻi Tonga, ʻa e meʻa ko ē ʻoku ʻi Tonga, ke tokoni ki he kukukuku ko ē ʻoku ʻoatu. He ʻoku ʻi ai e tui, ʻoku ʻi ai e fuʻu mālohi lahi, ʻoku nofo pē ia ʻi hotau kāinga ʻi Tonga, pea mo e ngaahi meʻa, mo e ngaahi resource pē ko ia ʻi Tonga. Neongo ʻoku ʻikai ke tau talanoa tautolu heni ki he maka koloa, pea mo e Ko ia. koula, pe ko e lolo, mo e ngaahi meʻa pehē. ʻIkai ke ʻilo ha taha ia ka ʻoku ʻi ai pē ʻoku ongoʻi. ʻOku ʻi ai pē foʻi taimi ʻe aʻu ʻa Tonga ki he faʻahinga tūkunga ko e lomi pē foʻi kī ko ia. Ko ʻene ʻalu mai ʻana ia. ʻOku ʻi ai ʻeku tui lahi ki ai. Kae kehe, ʻoku hangē pē ha misi. Ko e foʻi fakakaukau ko eni ʻoku ou nofo ko ē ki ai. Ko ia. Ko e fakaʻamu ki he ongo tangata ni. Ko e taimi ko ē ke na hū ai ki fale, ʻoku ʻi ai e faʻahinga process, pea mo e faʻahinga cycle, ʻoku hoko ʻi he anga ko ia politic. Ko ia. ʻOku ne hanga ʻe ia ʻo ʻauʻau ʻa e monū ko ē mei he fonua, kae tautefito ki he meʻa ko ē malava ki ai ʻa Talo. Pea ko e faʻahinga meʻa ko eni ʻoku pehē ni. ʻOku tuʻuaki foki ʻa e tōkonga, ʻa e tūkunga pule fakatemokalati. Ko ia. Pea ko ʻetau vakai ki ai, ko e fōtunga fakaʻofoʻofa ʻaupito. He ʻoku tau angatonu ki he fiemaʻu ʻa e kakai, pea mo e natula fakaetangata ko ē ʻo e tangata. Ko ia. Kae kehe, ko e taimi ko ē ʻoku fai ai e politiki, pea ko ʻenau hū ko ē ki loto ko ē ki he fale. Ko e taimi ko ē ʻoku fai ai ko ē ʻa e faingataʻaʻia, kae tautefito ki he motuʻa ni, he anga ʻeku vakai. Ko ia. ʻOku ʻalu atu ʻa e politikale, ʻoku natula ko ē ʻetau politikale ko ē ʻi Tonga ia ʻoku kiʻi lahi leva ʻa e fakafaʻafaʻahi. Fakafaʻafaʻahi. Ko ia. Pea ʻikai tupu ko ē e fakafaʻafaʻahi, kuo mataua leva ʻa e taumuʻa ngāue. Ko e taumuʻa ngāue, ko ia ko hono ui kita ko ia ko e fakafofonga, ke aleaʻi e ngaahi meʻa lūkufua ʻa e puleʻanga. ʻOku toe ʻi ai pea mo e kaveinga ia ʻe taha ko e tokangaekina e fiemaʻu ʻa e kulupu ko ē ʻoku te kau ko ē ki ai. Pea ʻi he taimi ko ē ʻoku aʻu ai e temokalati ki hono poloʻuto moʻoni, pea ko e taimi ia ko ē ʻe toki ongoʻi ai e kakai ʻo pehē, ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki he temokalati? ʻOku kei fai pē ʻa e faingataʻaʻia ia. Pea ʻoku ʻuhinga pehē ni ki he lau ko ena ʻa Talo ki he empowerment. Ko ia. Ko e taimi ko ē ʻoku empower ai ha kiʻi fāmili, tau pehē ko e fāmili, pea ʻoku ou lava ʻo ʻai haʻaku kiʻi pisinisi. Ko ia. Ko e taimi pē ʻoku ʻai haʻaku pisinisi, kuo ala mai leva e puleʻanga ia ʻo puleʻi. Pea tala mai leva he puleʻanga ia, ʻi he meʻa ko eni. Te nau tala mai nautolu ia, te nau puleʻi nautolu ia, what you do, pe ko e hā hoʻo pisinisi, ko e hā hoʻo pisinisi ʻoku fai, feituʻu ʻoku ke ʻai ai, ko e hā e meʻa ʻe ngaohi, pea aʻu pē ki he silini ko ē, income ko ē ʻoku ke maʻu ai, ʻoku nau control ʻe nautolu. Ko e meʻa naʻa ku lave ko ē ki ai ʻanenai. Ko ia. Ko e aʻu ko ē ki he fāmili, pe ko hoʻo pisinisi, ʻoku nau hanga ʻe nautolu ia ʻo politicize ʻa e sector ko ia ka ko hoʻo kiʻi pisinisi. Pea ko e taimi ko ē ʻoku aʻu ai ko ē ke kamata ke hanga produce ʻo production, pea nau hanga leva nautolu ʻo puleʻi mai. Te ke fai meʻa ko ē, ʻi he taimi ko ē, he feituʻu ko ē, pea aʻu ai pē ki he sēniti ko ē ʻoku maʻu mai hoʻo ngāue. Kuo mafuli leva e meʻa ia ʻo nau hanga ʻo democratize ʻa e meʻa fakapaʻanga. Ko ia. Pea ko e ʻuhinga ʻe nau, ko e taimi ko ē ʻoku nau control pehē ai, pea ko e meʻa leva he foki, ʻoku hangē ʻoku tafe fakaholomui leva e tāpuaki ia, ʻo tafe ia ki he puleʻanga, pe ko hai pē ia kinautolu, ʻoku ʻi ai haʻanau fetuʻutaki pea mo e fanga kiʻi sector ko eni kuo fokotuʻu. Ko e faʻahinga natula ia ʻoku ou ongoʻi ko ē kia au ʻoku tonu ke fakatokangaʻi he kau hū ko ē ki Fale Alea. Ke nau manatuʻi muʻa honau ʻuluaki tufakanga ʻa e kakai. Pea ko e taimi ko ē ʻoku productive ai e kakai, ʻoua ʻe fuʻu alasi. He ko e productivity ko ē ʻa e kakai ʻo e fonua, ko ia ʻoku nau hanga ko ē ʻo langa e ʻekonōmika ko ē ʻo e fonua. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku hoko, ʻoku ʻuhinga ʻoku ʻalu fakaholomui, moʻoni ko e ngaahi fiemaʻu ʻa e puleʻanga, ngaahi meʻa pē. Ka ko e taimi ni, ʻoku ʻalu ia ki he faʻahinga sector ʻoku ʻikai ke totonu ia ke ʻalu ki ai. ʻOku ʻikai ke totonu ia ke ʻalu ki ai. ʻEke, ko ʻeku kiʻi lave siʻisiʻi pē ʻaku ki ai he meʻa ko ia, ka ko e founga ia, ka ʻi ai e meʻa ʻoku ou ongoʻi ʻe tokoni ki hono empower ʻi Tonga. Ko ia. ʻE toki fai atu leva mo e ngaahi meʻa ko eni mei tuʻa ia. Kae lava ke empower ʻa e ngaahi meʻa ko ē ʻoku lolotonga pē ʻi Tonga, ke lava ʻo reactivate ia ʻi he faʻahinga founga fakapotopoto ke tokoni. Pea ʻoku ou ʻilo ʻe au, heʻikai ke taʻelava, heʻikai taʻelava ʻa e meʻa ko eni ʻi Tonga. Pea ko e tūkunga ia ʻoku ou ʻilo ʻe au ʻoku hoko ai e ngaahi vālaulau ʻi Tonga ʻo fekauʻaki pea mo e ngaahi meʻa pehē, ko hono ʻuhinga ko hono puleʻi ko ē ʻa e ʻekonōmika. Ko ia. ʻOku ʻikai ke toe fakatemokalati e ʻekonōmika ia. Kuo mafuli ʻo faikehe ia. Kae kehe, ko e anga pē sio ka mou kātaki pē, pea kātaki pē Matanga, kapau ʻoku fehālaaki. Ka ʻoku ou fiefia pē au ke ʻatu pē meʻa ko ē ʻoku ou fakakaukau ki ai. Ko ia. Ko ʻene totonu mo ʻene ʻikai ke totonu, hoʻomoutolu ia ʻoku fai fakamaau. Ka ʻoku ou loto fiefia pē ke ʻatu e meʻa ko ē ʻoku ou sio ko ē ki ai. Ko ia. Mālō. Mālō ʻaupito ē Tēvita. ʻOku toe ʻi ai ha taha te mou toe fakamāʻopoʻopo mai, ʻatu e faingamālie ko eni ke fakamāʻopoʻopo mai pē kapau toe ʻi ai ha meʻa naʻe taʻomia. Pea te fakaʻosi mai ʻaki kimuʻa ke tāpuni ʻetau polokalama. Sylvester. Ko ia. Ne u talanoa ʻi he ngaahi ʻaho kuo hili ange pea mo e ʻōfisa kolo Tokomololo. Ko ia. Ko ʻeku kaungā ako pē eni ko e tangata ko Steven Young. Ko ia. Pea naʻa ne ʻomi ʻa e fiemaʻu ko eni, ke ʻi ai ʻenau ngaahi foʻi meʻakai, ke ʻomi frozen pē ia pea mei Tonga. Ko ia. Pea ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito ai. ʻI he fakakau atu au ki he ngaahi fiemaʻu pehē ni. Pea naʻa ku kole ange pē kia Steven. Toe aʻu atu pē muʻa ki Pea, ko Haʻateiho. Pea mo e konga ko ena ʻo Tofoa ʻi he vāhenga ʻa ʻeku fili pea mei ai. Ko e ʻuhinga naʻa ʻoku ʻi ai haʻanau fiemaʻu peheni, ke fakafou mai ia ʻi he tokotaha ko eni, he ko ia ne fai e ʻuluaki talanoa pea mo ia. Pea ko e meʻa ko ē naʻa ku kole kia Sitiveni, mātuʻaki ʻai ʻaupito, ʻaupito e foʻi meʻakai. Ke fakaʻofoʻofa, pea talavou, pea hoihoifua. Ko e ʻuhinga ko ʻene tō mai ko ē ki muli ni, ʻoku fiemaʻu ia he kakai. Mālō Sylvester. Mālō ʻaupito. Titau. Siua, ʻoku toe ʻi ai ha meʻa te ke toe fie tānaki mai, ke fakamāʻopoʻopo ʻaki? Fakamālō atu pē Sylvester, ʻoku ou loto pē ke fakamāʻopoʻopo ʻaki e kiʻi konga ko eni, pea ʻoku ou loto pē ke u toʻo e faingamālie ko eni, ʻoku ou ʻiloʻi pē ʻoku ʻi ai ha niʻihi te nau meʻa mai ki ai, fakamālō atu. Ko e fiemaʻu ē ia mo e fiemaʻu vivili ʻa Haʻapai 13, ʻoku ou ʻiloʻi pē ʻe au, pea ʻoku fika ʻuluaki pē ia. Pea pau pē ia ke lava. Ko hono ʻuhinga he ko e taumuʻa ngāue ia, ko e ʻōfisa kolo mo e pule fakavahe mo e kakai ko ē ngaahi motu, ē. Ko nautolu ia ʻoku nau fakakakato ʻeku taumuʻa ngāue ki he tumutumu taha e taumuʻa ngāue. ʻOku ou loto lahi pē au ke u fakahā atu ki he Tonga kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ki he polokalama ko eni. Ko e meʻa ʻoku ne hanga ʻo fakatuʻutāmaki taha ki he feliliuaki ko eni ʻa e ʻea pea tau lavea ai Tonga. Ko e ʻuhinga ko e tafaʻaki ia naʻa ku fakakaungātāmaki ai, pea ko ʻeku ʻēlia ia ʻoku ou tuʻu mei ai. Ko e meʻa ko eni ko e greenhouse. ʻIkai ke ʻi ai ha greenhouse ia ʻi Haʻapai 13. Pea ʻoku ʻi ai e totonu ia ʻa Haʻapai 13 ke nau ʻeke ki māmani lahi. He ʻoku nau lavea nautolu ia ʻi he climate change. Pea ko e kiʻi meʻa ko eni ʻoku ou vahevahe atu heni ʻoku mou meʻa mai ki ai. Naʻe fai e fekumi ʻi he taimi lahi ʻaupito, ʻaupito ki ai. Ka ʻoku ou kamata au mei he fiemaʻu vivili taha he ko e foʻi taʻu ʻe fā kotoa pē ʻoku kuata ʻinisi e ʻalu hake ʻa e vai ke toe māʻolunga ange. ʻA ia ko e taʻu ko eni ʻe 12 ko eni naʻe toki ʻosi, foʻi ʻinisi ʻe 3. ʻA ia kapau te 12 ka hoko mai, ko e ʻinisi ʻe 6. Pea ko e ngaahi meʻa ē te tau hanga fakamaauʻi ʻaki e ngaahi kolo ko ē. ʻOku ou māfana ʻaupito ke fakaʻosi ʻaki eni pea ʻoku ou tui pē Sylvester te ke loto fiemālie pē ki ai. Ko hoku kāinga ko ē mei Haʻapai 13. ʻOku peseti ʻe 90 ʻenau fakafalala mei ʻōseni. Pea ʻoku ou fiefia pē ke fakahā atu ki Haʻapai 13, pea mo Haʻapai 12. Kuo pau ke fix e price ia ʻa e toutai. Ke ʻoua ʻe haʻu e tama Siaina ē ʻo tala mai, ko e price ē mokohunu, ko e price ʻikai, ʻikai ke toe pehē ia ʻo hangē ko e fakamatala ko ē naʻa ku faʻa fai mai ko ē he Potungāue Ngoue. Ko e taimi ko ē te u hū au ki Fale Alea, kuo pau ke fix e ngaahi meʻa pehē ia ke paasi he lao, kae lava fakamālohiʻi e faʻahinga private sector ko ē ʻo e ʻotu motu. Ko e taimi ko ē te nau mālohi ai, ʻe lava noa pē Haʻapai 13 ke nau fai ha faʻahinga meʻa faingofua pē kia nautolu. Fakataha mo e kiʻi kuku ko eni ʻoku ou fai. Mahalo ko ia pē Sylvester, mālō ʻaupito e kiʻi faingamālie ʻoku tuku mai. Mālō ʻaupito ko Maʻumalanga, ko e faingamālie eni ʻoku ʻoatu maʻau ka ʻoku ke fakamāʻopoʻopo mai. Fakamālō ʻaupito Sylvester ʻi he polokalama fakaʻofoʻofa he pō ni. Ke ʻoatu e fakamālō ki he Tonga kotokotoa pē, ʻi hoʻo tuku ho taimi ke ke fanongo ki he netiueka ʻa e ʻIkale Vākai ʻEnelesi. ʻOku ʻikai pē ke lava ke ʻosi haʻatau polokalama, taʻe te tau fakamamafaʻi ʻa e fakakalaisi, ko e ʻOtua ʻoku ne mafeia e meʻa kotokotoa pē, ʻo ʻo aʻu ai pē pe ko e hā e meʻa ʻoku tau fakakaukau ke fai. He ko e ʻulungaanga faka-Kalaisi pē ʻa e Tonga kotokotoa pē ʻi māmani. ʻE kole mai e ngaahi puleʻanga ia ke mou ō mai muʻa ʻo hoko ko ha tangata citizen homau fonua. Ko e taimi ʻe hoko ai ʻa e fakaʻamu ko ia, ʻe fonu mahuohua ʻa e ipu he ngaahi tāpuaki ki he ngaahi fāmili mo e ngaahi loto fale. Ko e ongo tangata ko eni, ko e konga pē kinaua ia ʻo e network. Nau fakaʻamu ke nau hū ki he Fale Alea, lotoʻi pē ʻiate kinautolu ʻa e mahuʻinga ke nau hū pea fakaongo ki he Laumālie. Koeʻuhi he ʻoku ne tataki ki tuʻa kotokotoa pē. ʻOku ne ʻafioʻi ʻa e ʻaneafi, ʻoku ne ʻafioʻi e lolotonga, ʻoku ne ʻafioʻi ʻa e kahaʻu. Talamonū atu ki he Tonga kotokotoa pē ʻoku mou fanongo mai ki heʻetau polokalama network ʻa e ʻIkale Vakai ʻUnivēsi. Mau fakaafeʻi atu kimoutolu ki he taimi tatau pē ʻi he Letiō Vākē Talifolau ʻi he Tuʻapulelulu ʻo San Francisco, pea mo e taimi 9 San Francisco. Kae ʻumaʻā foki ʻa e 7 efiafi ʻo e taimi ʻa San Francisco ki he Letiō ʻa Viliami Naulu mei ʻAositelēlia ʻi he efiafi Falaite. ʻOku mau ʻofa lahi atu ʻaupito pea mo e talamonū, talaange ke tāpuekina kimoutolu ʻi he ngaahi feinga kotokotoa pē ʻoku tau fai, ke tokoniʻi mo langa hake hotau ngaahi fāmili, pea hoko ai pē ko e monūʻiaʻanga ʻo Tonga, leveleva malanga tau atu. Mālō ʻaupito, ko e lava ia ʻetau polokalama ko ia ʻi he efiafi ni, pea mo e ʻIkale Vakai ʻi he ʻUnivēsi, ʻa ia ʻoku fakahoko atu he efiafi ni, ko heni ʻa Maʻumalanga, pehē foki kia Tēvita Toafa, pehē foki kia Mataʻitalo Mahuʻinga, pea mo Siua Taufa. ʻA ia ʻoku mau fakahoko atu ʻa e polokalama ko eni he efiafi ni, fakatauange pē naʻe ongo lelei atu ki ʻapi na ʻa e polokalama ko eni, kapau naʻa ke tōmui mai ʻi he live, toki mamata pē ki ai, ʻoku ʻi loto pē heni ʻe kitautolu ʻa e polokalama ko ia, pea mou share atu e polokalama ke aʻu atu ki he Tonga kotoa pē, mahuʻinga ʻaupito ʻa e ngaahi kaveinga ko eni ʻoku fai ki ai e talanoa pea mo e kau tangata, kae ʻumaʻā e ongo kanititeiti ko eni kuo na pole ke na tuʻu ʻi he taʻu ni ʻo kanititeiti maʻa Tongatapu 7 pea mo Haʻapai 13. Ko ia ai ko e ngata ia ʻetau polokalama ki he efiafi ni, pea mou poʻuli ā, fakatauange pē naʻe ongo lelei atu kiate kimoutolu, mou fakamolemole pē kapau naʻe ʻi ai ha toʻo fatongia atu mei heni naʻe ʻikai ke feʻunga, ka tau fai ʻaki ia, tau toki foki mai ʻi he taimi tatau pē ʻo e uike kahaʻu. ʻI he efiafi Pulelulu kotoa pē, he taimi ʻa Nuʻusila ni, taimi 6 ʻa Nuʻusila ni, ʻa ia ko e Tūsite ia ʻi ʻAmelika, tau toki hoko atu ai ʻa e polokalama ʻIkale Vakai ʻi he ʻUnivēsi. Mou poʻuli ā.